Hrem ai kun ka thinlung ah Lairam dawh ka tlaihchannak aa thleng lai lo. Lai miphun in semhrinmi ka si caah hin kan phun hawi sin Lai ka sinak dirpi ko ning. Maw Lairam nang lawng cun ka tlai kho lo. Lairam lo cun ka nun siarem kho lo ee. Lai miphun le Pathian tel lo hin cun ka nunnak cham bau rua ka ti. Lairam lo cun. Lairam cu sifak ram har kan si caah fimthiamnak rumnak in cun hawi kan tluk lo. Sihmanhseh mithiam sang ram nih an ngeih lomi kokek thil chuak in Lairam nih kan nun aa cawm. Maw Lairam nang lo cun ka tlai kho lo. Lairam lo cun ka nun siarem kho lo. Lai miphun le Pathian tel lo hin cun ka nunnak cham bau rua ka ti. Lairam lo cun maw Lairam nang lo cun ka tlai kho lo. Lairam lo cun ka nun siarem kho lo ee. Lai miphun le Pathian tel lo hin cun ka nunnak cham bau rua ka ti. Lairam lo cun ka nunnak cham bau rua ka ti. Lairam lo cun. Tuzaan June ni 16 Rungtlang au thawng kan rak aunak ah ram thumnak siseh Kawlram chunglei Chinram ah ummi a kan zohtu nan zate tuzaan caan ah Rungtlang au thawng in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Kan caan tlawmpal te internet line ruangah kan vun tlai deuh sual. Nan zate cungah pakhatnak bik ah vun nawl kan in duh hna. Ral dingmi zan ahcun amah le on ṭham te ah thlah khawh le au khawh kan rak i zuam lai ti zong kha pakhatnak vun chim ka duh. I tuzan caan ah Rungtlang au thawng nih phundang deuh tein kan vun kalpi lai. Screen chungah rak kan zoh u, minung kan tlawm ngai te. Kanmah pali vial kan si. Tuzan caan ah a bikin khuallian kan ngeihmi cu ka hin Saya Ngun Thawng Lian a si. Saya Ngun Thawng Lian hin Rungtlang Au Thawng a vui hnihnak kan i tonnak a si. I tuzan caan zongah amah nih a rak kenmi tampi ngaih awk ṭhaṭha a rak kenmi um kan ram le kan miphun caah a ṭha bik in timhtuahnak ngei. Atu a kan zohmi siseh, a kan zoh laimi zong nih a zoh lawng si loin hi bantuk kan sawmmi hna kan sayate kan pale nih a kan chimmi bia hi a ṭhami lawng te a si bantuk in lak khawh zia le ei khawh zia le ṭhahnem santlainak ding caah i lak kho cio ding zong in tuzan caan a rung tlang au thawng yan vun sawm ṭhan na. Cun ka hin a bikin farfar zong ka hin kan singer tuzan caan zong na caan na vun kan pek ṭhan cah lawmnak tampi kan ngei. Ka hin Pu Zabiak Lian zong a bikin tuzan caan ah ka hin Canada lei in a vun kan telpi ṭhan i zan tin nan rak hmuhmi hna minung kan si ko. Zei ruang dah kan au lengmang ti si ahcun au lo awk ṭha lo kan si caah kan au lengmang mi si. Ral kan do peng ko, dothlennak kan tuah peng ko timi hi mipi thi ah a daih khawh lonak hnga ding caah Rungtlang au thawng siseh, vauruang in siseh, Chinlang Club in siseh an rak au lengmang mi si. Hihi au mi hi ahohmanh nih kan hna nih a kan neng ti si loin ram le miphun caah rimai a kan petu an si ve ti tu in rak kan cohlan piak u law ral kan do lengmang mi dothlennak kan tuah lengmang mi zong hi philh hna hlah usih law kan thi zong dai sual hlah usih ti zong kha tuzan caan ah fak nawn tein vun chim ka duh. Cucaah cun tuzan caan ah kan zohmi ram chung ramleng nan zate nih na kan len cang vek vek na kan zoh cang vek vek si ahcun rak kan chuahtak so hlah u law a dongh tiang rak kan telpi ve u ti zong kha fak do tein vun sawm kan vun duhmi hna si. I cu vial cu vun chim khawhmi si selaw tuzan caan ah ka hin kan khuallian lei kan vun sawn hla kan vun sawm ko lai i colh in Saya Ngun Thawng Lian kha tuzan caan ah ka hin a thu vi khat na rak thu bal cang sihmanhseh mipi an thei lomi zong an um rih lai caah nangmah nih a ṭha ti nangmah i theihternak te kha vun i tuah law cu dih cun tuzan caan ah na rak i kenmi kan ca hrangah dothlennak caah na rak i kenmi te zong kha vun peh colh ding in kan vun in sawmnak si. Saya Ngun Thawng Lian, nangmah caan si lai. Hmasa bik ah tuzan caan ah kannih lei ahcun chun si ka hin U Thawng Thawng Pa seh, U Za Biak Lian seh, Farfar, cun ramkip i a rak kan ngaimi, online i a kan ngaimi kan hawikom vialte thazaang hi dothlennak ah rak chuahtu si hna seh, ramchung i ummi hna le offline i a rak zoh ṭhan te dingmi vialte nan dihlak kan i ton khawh ṭhan hna caah bia i ruahnak caanṭha kan neih ṭhan caah nan kut kan tlaih hna. Nan dihlak cungah Pathian velngeihnak um ko seh. Keimah ka min cu Ngun Thawng Lian si. Ka chuah kehnak le ka ṭhannak cu Thlantlang le Hakha si. Cun Aizawl mah kha a hlan i ka rak um ṭhutnak si. Cun ka nu hi Farawn, Thlantlang Farawn si, ka pa hi Sialam si. Cun India ram ah siang ka rak kai i mah hnu ah khan India ram ah cawngsia kum khat Aizawl ah khan ka rak ṭuan. Kha hnu ah khan siang kai ṭhan. Cun ka dih hnu ah Kalaram ah Kerala ah khan kum khat rian ka rak ṭuan. Mah hnu ah cun Aizawl ah kum thum rian ka rak ṭuan. Pastor rian ka ṭuan. Mah hnu ah cun Japan ah ka um. Japan ah kum riat le cheu chung ka ṭhutdir hnu ah kum thong hnih le kum 11 ah khan chungkhar ka dirh ve. Cun Australia hin kum 2011 khan ka phan. Ka Australia ka phanh hnu hin Lai chat zong ah pastor ka ṭuan, cun Mirang chat zong ah khan tikhan ka rak ṭuan. Pathian nih a ka zaangfah i fa pathum ka fa upa bik hi kum sarih si cang. Cung Ṭhalian an ti. Hawikom naihniam nih hin Cung Ṭha pa ti deuh khan an ka kawh. Cun ka fanu te hi kum nga fai te si. Cun a hniang bik khi pa si kum thum le cheu. Mah cu kan innchungkhar khar umtuning si. Le Australia ka phanh hnu ah hin Bible siang zong kha master kha ka hei peh ṭhan. Cun secular lei ah hin secular lei zong ah khan cawnnak kha ka hei nei ṭhan. Master of Law zong ka hei cawng pah. Cun Master of Leadership zong kha ka hei kai pah. Mah vial cu a tlangpi deuh in ka cawnnak le ka umtuning cu si. I tuzan ah tuchun ah bia kan i ruah dingmi le kei ka chim dingmi hi keimah pumpak hi ral a tu belmi cu ka si lo. Asinain kan ral tuk ning le thil umtuning kha ka lungthin ummi kha ka hei chim ve ko lai i a hmaan bik cu si theng lem lai lo. A ṭha bik zong cu a si theng lem lai lo. Amah belte a kan ngaihpiaktu nih a cuai thlai ziar a kan thiampiak law kan duhfahnak hi kan chim bia tu kha si timi tu kha ka van chim hmasa. Cun um, a kan ngai liomi kan ralkap CDF CNA nan um sual i kan ruahnak ai dan deuh ruang ah khan cun kan hruaitu lei deuh pawl zong kha hi dothlennak ah hmaitlar ah a dirmi kan hruaitu lei deuh kha uh, hi dothlennak kong ah hin kan chim cio tikah kan ruahnak ai dan caah khan midang pi ah khan rak kan hmu hlah u law tei kan duhnak lungthin lungput he bia kan rak chim cio mi kha si ti tu kha nan kan theihpiak nak hnga ca dingah uh, bia i, i danh ta ka duh. Cun a pahnihnak biadanh ṭhan ta ka duhmi cu kei hi independent thinker ka si. Keimah te khua ruat i keimah te a chim ve mi ka si. Uh, ka khuaruahmi nih le ka hmuh ve mi ka chim ruangah khan an hnursuan sual hna si si ah khan cun uh, ngaihthiam kan hal cia hna. Khakha cu keimah pumpak ka ruahnak si. Uh, keimah pumpak nih khan ka aiawhmi organization a um lo caah khan uh, independent thinker a si. Independent tein khua ruah i a cuai a thlai ve mi si ti tun nan rak ka hmuh piak nak hnga ca dingah khate kha vun chim ta ka duh. A pakhatnak ah uh, Kawl cozah sex nih hi raldohnak ca dingah budget a tuahmi kha um, a hlan deuh lio i 2014-15 lio i a budget an chim tikah khan 2000 billion tluk hrawng hi a rak hman men la ti an ruah i tutan anan ting hnu rampi uknak an vun lak hnu ah khan uh, raldohnak lei budget a hmanmi hi ramri suaipiak awk a ṭha ti lo i a tlawm bik ah 5,000 to 6,000 billion tluk hrawng a si lai ti kha a va dothlattu hna nih a sum an hei tahpiakmi si. Cun atu lio i uh, Laitlang i jet vanlawng an vun thlah lengmangmi Yak 35 mah Tiluk kut i uh, Russia sin i an cawkmi pawl kha a tlawm bik pakul pakul in uh, 25 karlak hrawng hi an nei men la tiah khan an ruah i i atu ral kan i kan nau le pawl he ral an i donak i kha kha A har bikmi cun a hleice in Thantlang i CDF pawl he an i kahnak i an chim bikmi khi cu kan i kham khawh lomi cun nai i um, kan ralbawipa pakhat nih a chimmi kha niam tuk in an kan zuan hnawh i an kan kah tikah khan zeiti ti awk kha kan thei lo tiah a timi kong he pehtlai in keimah nih cuai ka thlaimi kha tlawmpal te van, uh, van chim kha ka duh vemi si. Le Raldohnak hi kei ka hei hmuh ve ning ahcun uh, pakhatnak bik ah ral kan tho i kan i do laklawh cang ko caah khan atu kan dirhmun hi cu defense line in kan um deuh tiah ka ruah. Zeiruang ti ahcun kan khua kan ram ah khan anmah kha an rak ra i kan khua kan ram ah khan kan i do hna. Le kan khua kan ram ah kan i do i atu tiang i a kan liamtak cangmi kan naule hi an tam tuk cang. Le mah kha defense line lawng ten kan i do cang i defense line kan i do i anmah lei thimi cu an tam tuk ko natein atu ah hin strategy kanmah lei zong nih i thleng kho ve si ti saduh ka thahmi cu defense line lawng si ti loin kanmah kha offensive war kha uh, anmah kha hmai ah va tuk ding kha uh, kan sui kan ti awk a si cang lo maw ti kha ka ruahmi si. Le offensive ahcun zeitindah kan kal lai ti si ahcun ral i tuknak hmun paohpaoh ah Napoleon nih a rak chim tawnmi cu choose your battle. Khoika dah ral kan i tuk lai ti kha a hmun kha nai thim lengmang la ti si. Kha cuka zawn te cu vun chim ka duhmi cu offensive ah khan ral kan i donak ding hmun hi Laitlang lawng ah si loin anmah an khualipi an ralkap thazaang a ṭhawnnak an chiahnak le vanlawng le cun an hriamnam ṭhan chiahnak hmun ah khin khika hmun ah khin kan i do awk si lo maw ti kha kei cu ka ruahmi si ko cu. Atu ah hin Laitlang i kan i do tikah Hakha khan Rungtlang le atu Kehthei bo ah hriam ngan an chia i khika hmun khin an duh tawk in an kan ṭhuat thluahmah. Cu hnu ahcun minung an thlah i khakha uh, tikhan kan hawile he kan naule he khan an i do hna. Mah kha annih kha hriamnam zong an nei, cun minung thazaang zong kha an nei. Kha tikah khan anmah tu kha offensive line an rak ra i anmah tu nih khan an kan doh thluahmah. Khaka zawn kan i doh lawng si loin an thahrum a umnak, an thapi an chiahnak, an vanlawng an van thlah lengmang nak hmun khaka zawn kha a hmunhma pawl khi cu kan kan chim ahcun a hmaan lonak zawn kan chim sual lai caah an vanlawng an chiahnak kha khoika khoika khua dah a si ti kha kan study lai i cun khaka zawn hmun ah khan commando pawl he khan khika hmun tu ah khan kan i doh awk si lo maw ti kha uh, uh, offensive ral kan do ning kha mah kha kei kei ka ruah ning kha si. Le atu atu ah hin kan i do ning ah hin uh, a luan ciami kum 70 chungah Karen ram le Kachin ram le uh, khi Shan ram hmun tlawmpal i kan i donak vialte nih khin Rengkun Mandalay ah zeite taktak hmanh an hna hmanh a rak cheh hna lo. Atu zong kum 70 hnu zongah Laitlang kan i donak nih hin Rengkun ahcun a theih hmanh an kan theihpiak lo. A tuar cuahmahmi refugee kanmah le cun kan nau le a temtuar cuahmahmi lawng nih khan kan theih. Mah caah cun kan i do vekvek, kan i tuk vekvek cang ko caah khan offensive line kan kal cang lai i offensive line tu khan khika hmun tu ah khin rak kan dohpi cang law mah cu a ṭhami si lo maw ti kha uh, atu kan hruaitu hna kha uh, keimah ka ruahnak kha ka von chim ve bia. Atu defensive line i kan um peng a si ahcun defensive line i kan um peng a si si ahcun kan naule nih khan an kan liam tak lengmang lai kan lungfak chin lengmang la annih pawl nih cun an ralkap pawl kha minung thongkhat an thih zongah an zeihmanh poi lo Naypyidaw ah khan i thlen kha an i tim hlei lo mah caah cun defensive line offensive line ah khan Hakha Thlantlang lawngah i do ti loin khika an chung muru a umnak an vanlawng an chiahnak hmun ah khan kan va ṭhuat khika hmun tu ah khan rak kan dohpi cang ulaw ti kha kei cu saduh ka thah. E Israel i NTV i Uganda i khi an vanlawng an va lak lio ah khan Israel ralkap pawl nih khan an ṭih tuk ve ko. Asinain a lam pakhat a um chunmi hi kan tei khawh hna nak ding cu amah NTB hmun bak ah khan kan va ṭhuat hau ti kha an zumh caah khan offensive bak in an va ṭhuat le an minung vialte kha a thimi cu an va um ko. An khamh khawh hna pinah khan ral teinak kha an va hmu. Le atu cu kan ram kha anmah bak nih an i thim i an duh tawk i an hong kan den caah khan anmah an hmun ah khan uh, ka rak kan dohpi cang uh ti kha kei uh, ka hin saduh ka thahmi si. E, ziah nangmah cu ralkap zong na si bel ṭung lo cun uh, ralkap a ṭuan liomi hna nih strategy kan suaimi hi hoichon na kan tuah si lo maw ti nan ka ti men ko la. Si ko. Asinain raldonak paohpaoh hi zoh hmanh u law vawleicung raldonak hi ralkap lawng nih an do bel lo. A hnu ah strategy suaitu an um, academically in research a tuahtu an um. Kha vialte an ti dih cikcek hnu ah uh, a tang ah khan implement an va tuahmi si. Atu democracy ram vialte hi lungthu pathum bantukin a dir. Uh, law enforcement a tuahtu an um, judicial an um, cun khi lawmaker an um. Khati bantuk khan kan raldonak hi phaisa kan thawhmi cu atu ahcun a tlawm tuk ko asinain a van i fon a van i fon i drone cawknak level tiang lawng si loin khika zawn i uh, kanmah nih offensive war kan va tuknak ding dah a si ṭung lo ahcun caan a sau sawh lai i caan a saunak nih khan kan nau le thisen luannak a tam chin lai. Cun anmah zong kha an bum hu ci sit a thi ah khan an zei cu a poi pah ko lai natin Kawlram Laitlang level lawng khan mitthli tlak sawh lawng si anmah an family tiang lawng kha an ngaih cia. Kha ca khan an tharhipi a umnak hmun ah khin ral rak kan tukpi cang u khika hmun tu ah khin kan i ti ding si lo maw ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cucaah cun kan ral tuknak hmun hi kanmah nih kan i thim lai i offensive war ah kan kal lai i khika hmun tu ah khan kan i tu kan i tuk ahcun a tei zong kan ral dohnak hi a ran zong rang lai. Cun khika hmun i kan i doh ding si ahcun khika hmun i kan i ṭhuat ding si ahcun atu PDF vialte he coordinate hmunkhat deuh in kan tu kho lai i khika hmun ah khin rianrang in hi ral dohnak zong hi a kal te lai. Hi ana rak tingka te ah Salai Thla hi kha bia an rak hal i a chimmi cu zei can dah a rauh te lai tiah an rak hal i ral kong cu chim chung awk a ṭha lo asinain a tlawm bik kum hnih cu kan rau te ko lai tiah a rak ti. Atu cu kum hnih leng kan vun kai cang. Le zeidah a phi um? Kan tei maw? Kan sung maw? Cun kan military tactic le strategy pawl hi teh a ong min maw? Cun kan i tinhmi hi ral tei maw si maw? Kanmah ṭhawn dah si? Cun kan tei tikah khoika tiang khi dah kan tei lai? Cun khoika hmun ah khin dah teinak a um ti kha khi academically zong in kan ruah kha a hau. Technically in khi a rak ruatmi khan um ve ko lai. E kha ca khan khati lei kap tu khan kan kan ruat lai ti kha pakhatnak ah vun chim ka duh. A vun sau pah ko nain pahnihnak ka vun peh law law ko lai. Rommel nih ralpi pahnihnak lio i German ralbawipa Rommel nih rak ti tawnmi cu shock attack tiah a timi kha. Atu ah hin anmah an hmunpi bak ah khin va ṭhuan hna sih law mah kha shock attack bak sela an i ruah lo tukmi sela an i ruah pah ko lai natein kanmah Chin pawl kha khika tiang an rak kai lai i khika hmun ah khin an kan kan i sual lai ti kha an ruat tuk lo men la. Kha ca khan khika hmun i kan tukmi nih hin khuaruahhar taktak in khi anmah sin zong ah khan khi tampi propaganda kha a va tuah khawh la. Le atu ah hin Kawl ralkap battalion 777 a ummi chungah hin 200 hmanh a tang ti lai lo an ti i an va tuaknak va si seh law khika hmun i kan tuk a si si ahcun kha PDF le a dangdang i a rak um ciomi vialte kha kan i fonh chinchin ahcun khika hmun ah khin tam tuk te advantage kan lak khawh lai i kan dothlennak hi a rang deuh hrimhrim la ti kha kei ka hmuh ning le ka ruah ning si. Cu ti lo ahcun kan Lairam ah thisen luannak a tam chin sual lai ti kha pakhatnak ah mah te cu chim ka duhmi si. Ka lawm. Siseh, Sia Thawng kan i lawm. I tucaan zongah kan vun ṭhut ka sinatein kan view vun tam cuahmah. Rak kan zoh u, rak kan zoh u. Zoh sawsawh zong in rak kan zoh hlah u, ca zong rak ṭial u. Ka hin kan u le dang pakhat nih zong nih nan rak ṭialmi te kan rak hmuh. Ah, defend lei si loin mah nih kah lei doh tu kha a ṭha tuk hman ding si ko ti zong kha an rak in dirkamh ve i kan u le cung lawmhnak tampi kan ngei. I siapa tuzan ah na vun chimmi te ah kei zong nih hiti hin ka vun hmuh ve mi cu a ṭha tuk. Ral kan tuk tikah atu tahchunhnak ah media zong ah a chuak dih cang ko i vun chim awk a ṭha cang ko. Kan Hakha CDF hmun pakhat simi Lungkhar cu ralhrang nih an luhhnawh i an lak ti kha si. Hihi Lungkhar an lak thawng hin kan sung tinak khi a si lem lo. Cun ralkap tampi kan thah khawh hna, vikhat thah pakul hna kan vun thah hna, 30 hna kan thah hna khin kan tei ti zong khi a si fawn lo ti khi kei ka vun hmuh ning a si ve. Cu ve bantuk in atu lio ah kan hmet lio kan i cit tawnmi cungniam cungsang kan ti. A ṭum chel, kai chel. Khi bantuk khin ral doh lio a si caah a um lengmang lai. Kan miphun Thisen zong hinak tam in a luang chin lengmang lai. Tei kan duh ahcun kan tuk a hau i kan tuk a si ahcun zei paoh si selaw hi ralhrang Min Aung Hlaing uico zong hi uico pawl zong hi meithal aa tlaihmi an si ve caah kanmah lei zong in nunnak cu kan pek hrim a herh ve timi zong kha vun chim chap ka duh i mah zawn ah cun bia pakhat kei nih kan vun hal tuah lai. Hi ka hin Pu Biak Pu Za Biak Lian te zong nih an rak ngaih si le caan zong pek ṭhan khawh vun share khawh kan vun in zuam ve te lai. Nangmah zong nih rak i ruat cia te zong kha vun chim kan duh. I atu ah na chimmi chungin kei cu na chimmi Mirang lei English kha ka vun i ziak lo caah Lai holh in ka chim ko lai. Kawl holh zong in teisit le khansit ti kha si ko i. Atu i khansit in kan vun kal pah ṭhan hluahmah tikah ral nih a vun kan nam tikah teisit na vun timi khi Nepiro lei khi vanlawng an chiahnak khi si lem loin Zei bantuk ṭaihsit khi dah tahchunhnak ah ṭaihsit timi cu a tampi um i ṭasaih ṭaihsit zong um cun atu in a chim cang bantukin zei kan ti lai pioh-cia kan ti lai te kumandu bantukin tohmi zong um i atu kan Laitlang ah hin tah nangmah nih na hei theihmi ah zei bantuk ṭaihsit do khi dah hmang u si law a ṭha deuh lai timi te kha vun hal kan duh i i tuzan ah hi ti bia kan i ruahmi hi a bikin kan siapa zong nih bia aa denh cang bantuk khan atu i ral a domi kan ralkap hna i a tawlreltu biuha biuha lei a tawlreltu nan um lai thopu lei tawlreltu nan um lai nan rak tawlrel cio cun si lei a rak thlop nan rak um cio lai tuzan caan ah kan chimmi hi nanmah caah kan ram caah ral kan dohnak caah zeital a ṭhahnem santlai lo ma timi khi ruahnak kan langhtermi khi si. Rak tuah hrim mu tiin by force in chim phung zong si lo, forh phung zong si lo. Kanmah nakin a fim domi nan si ko caah cun a bikin mipi zong tuzan caan kan chimmi ah cu zawn te an chimmi cu anmah nih tah cu e kha e ti si lo khan nanmah zong kha a ṭha dingmi ruahnak kha rak chim ve u. Ca rak ṭial ve uh ti kha vun sawm kan duh hna i tuzan caan ah ma cu teisit zawn te ahcun zei bantuk do khi dah hmang u law kan Laitlang fing le tlang ah hin aa kaih ko atu ralhrang pawl an cawlcangh ning hin aa kaih ko timi te khi na vun kan let kho hma siapa. Ku thawngpa ka lawm tuk. Pakhatnak ah Keimah nih ṭaihsit ka timi kha Laitlang i ṭaihsit si loin anmah an hmunhma i ṭaihsit kha pakhatnak ah ka chim duhmi si. E, an hmunhma i ṭaihsit cu Kawlram map kha kan study lai i khoika hmun ah dah kan ral pawl nih an thazaang an chiah bik ti kha kan zoh lai. Kan zoh lai i khika hmun ah khan vai do dingmi kha pakhatnak i ṭaihsit tiah ka timi khi si. Khaka hmun ah khan tahchunhnak ah Memyu khi Pinu Luing khi ralkap pawl khi bulawng pawl training an i peknak hmun si. Le Bahthu zong kha training an i peknak hmun, cun khika zawn hmun ti bantuk pawl kha hmun khan nei hna. Le an vanlawng chiahnak pawl kha atu ah hiti Tada-u in hmun khat, cun cuka zawn hmun khat ti bantuk pawl kha um. Le a pakhatnak bik ah surprise attack kan va tuah khawh dingmi cu an vanlawng chiahnak hmun kha si. An vanlawng yek an chiahnak le an vanlawng chiahnak hmun kha ṭha tein i timlam sih law minung 100 kha va kal sih law khika hmun ah khin kan va kal lai i kan i suai kan i suai lai zeitindah kan lu a ṭha lai anmah ralkap kin an chiah ning an vei ning kan zoh kan zoh kan study kan study hnuah cu caan cu caan ah cun kan va ti lai i hi bantuk bom pawl hi kan hman lai ti bantuk pawl kha kan va ti kan va ti lai kan i tim lai cucu pakhatnak bik ah kanmah nih ṭaihsit kan va tuah khawhmi si tiah kei ka ruahmi si an vanlawng umnak hmun pawl kha bom va puah va puah ding e cu ca ding ah cun tahchunhnak ah A hmasa deuh i fundraise an rak kan tuahpi mi khan vanlawng kan kah lai ti si kan lung a tho tuk natein um, kha bantuk zong kha a ṭha ve ko e phaisa kan thawhnak ding ahcun asinatein A min chim kha hau lem lo. Cu operation kan tuah lai tiah rak kan cu operation si lai tiah anmah military secret si lai i kha bantuk pawl kha ṭha tein an i timh an i timh lem hnuah khika anmah an hmunpi va tuknak kha pakhatnak. A pahnihnak hmun a pahnihnak i Laitlang i ṭeihsit kong ah hin cun um, surprise attack kan tuah hna dah ti lo ahcun a ruah awk hi tampi ka thei ve lem lo. Le an tahchunhnak ah atu kehthei bo i hmun an lakmi hi an kan kah biknak a si caah han uh, kehthei bo hi va tuknak lam zeiti tal in dah a um maw? Silo sile kehthei bo kha va tuk khawhnak lam a um le um lo kha ṭha tein kan i timhlamh ve i khika hmun i kan va ti hna lo si si ahcun atu hika zawn lungkhar ah khan an duh tawk in bom in kan kah peng ṭhiam lai. Cun khuaruahhar si rihmi pakhat cu atu hi ral kum hnih le cheu chung i donak ah an vanlawng pakhat tal kan hrawh khawh rih lomi kha hei kah i hrawh si loin a hmun i kan hrawh khawh lomi kha a chit i i chit ding i chit bantuk ah khan kei cu ka ruah. Le kha ca khan a cuti lo ahcun a chit i kan i chit peng dingmi a lawh lai caah khan an vanlawng umnak hmun bom va puah ding kha uh, kan i timh ding si ko ti kha kei cu ka ruah ko. Le mah uh, pahnih an thazaang an ṭhawnnak bik hmun kha kanmah nih zeitin hla surprise attack kan tuah lai timi kha cu uh, Krong i a ummi nih khan an theih deuh lai caah khan Krong i ummi rian ah cio si law uh, surprise surprise attack kan va tuah khawhnak hna hmun ke thei bo i an va an meithal ngan vialte khi zeitindah kan ti khawh lai cu a herh dingmi cu intelligence uh, anmah chungin atu ah phei ti timi kha hlan ah khan rak paw tuk i information kha tampi uh, kan nau le pawl nih khan an theih khawh lengmang le kha tikah khan kha information kha kan i lak lai i zeitindah kan hman lai i khika hmun i an kan kah lengmang nak hmun ah khin kan va ti khawh lai ti kha si. Uh, nih chuak zong a lo ko lai natein khi uh, Navarone Navarone i an i tuknak an i tuknak kha zoh hmanh u law German ralkap pawl nih khan Navarone ah khan Greek i Navarone ah khan an meithal ṭha ṭha khan rak chiah hna. An meithal ṭha ṭha an rak chiah hna i kha khan mission pakhat an rak thlahmi hna cu kha meithal hrawh bak kha si. An hrawh khawh hnan an hrawh khawhnak ding kha he an i zuam an i zuam i minung pali nga te kha an va kal ko cu le kha khan an meithalpi kha a hrawh khawhnak ding in bom an va tarh piak hna i phunphun an thiamnak phunphun an van lut an va lut i kha tikah khan uh, an meithal vialte kha an hrawh dih tikah an, an kap kho ti hna lo. Tam tuk te khani khan uh, khi ka lei Greek Europe i ral an i tuknak ah khan German thazaang kha rak dei a rak der a rak derter. Le mah cucu German caah cun surprise attack nganpi an rak sunghnak a rak chuahnak kha si. Kha caah khan an thazaang a ṭhawnnak hmun paohpaoh kha zeitindah kan luh lai i kan hrawh khawh lai ti kha uh, Krong leikap i a ummi kong kha ruahnak pek si loin mah kha offensive phunkhat cu a si tiah Krong lei caah cun kei ka ruahmi si. Hello. Siseh, sayapa kan i lawm tuk. I biachim lawng hlah. Hla sak pah a vun i tel lo hin mipi lawng si lo kanmah hika a ṭhumi zong hla a vun i tel pah lo cun kan um har tawn i zei paoh siseh law mi lungthin a vun sam siar vetu hla sa dingin farfar kha kan vun in sawm. Pu Phung ka lawm. Tu ka sak hnga dingmi hla hi Pathian sunparnak caah te Pathian fa kan si timi hla si lai. Nung cu ser hram thawk in sermi vialte. Pathian le minung remnak serpiak kan si. Aw, misual nunnak cu Khrih thisen thawngin ngaihthiammi kan si cang. Ngaihthiammi kan si ee. Pathian fa ti kan si cang ee. Pathian dawtnak luru tlang cungah a zik tiang a phan ee. Misual pakhat hmanh hlawtlau lai siang lo tu. Aw nem tein ka far a kir ṭhan. Bawipa aunak kha ngai hmanh. Na nunnak cu lawmhnak in na khat lai zungzal in. Maw Bawipa na dawtnak sung bik le zungzal dong lo na vel a ngan ruangah a thi dingmi minung cu zungzal nunnak lam ah na kan hruai. Oh, Jesuh thisen in Pathian le minung remnak serpiak kan si. Oh, misual nunnak cu Khrih thisen thawngin ngaihthiammi kan si cang. Ngaihthiammi kan si ee. Pathian fa ti kan si cang ee. Oh, Jesuh thisen in Oh, ngaihthiam kan si cang. Oh, Jesuh thisen in. Oh, ngaihthiam kan si cang. Ka lawm Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Amen. Kan i lawm taktak si farfar. Na aw le na zai. Bawipa nih a ram kauhnak le ram le miphun caah in hmang chin ko seh ti zong kha vun chim kan vun duh. I tuzan caan ah a rak kan zohtu zaangfahnak tein a zoh lawng si loin Rungtlang Authawng nih kan i timhmi cu sang le veng in peng le tlang in an thawhmi phaisa pinlei ah kan ralkap hna ca zeitindah a hleihluak in kan hmuh khawh lai tiah lam pakhat ser in le cawlcangmi kan sinak te zong kha tuzan caan ah philh lo tein ka hin zel number tete zong kan rak thlah cun um, kan lu cungah a rak i tarmi khazel number te khan rak rawn khawh peng si. A tlawm an tam tiah kan in ti ngam hna lo. Nanmah le nan khuaruahnak le nanmah le nan sian tawk cio te khan tuzan caan zongah ram le miphun caah siseh kan ralkap hna caah siseh nan kut sam than dingin Bawi Khrih min in zaangfah nawl in kan vun in sawm than hna. I ka hin Pu Biak kha a vun amen cang ko lai ti ka ruah. Tangka lei update ding a si ah cun Indiana lei kan meeting kong he pehtlai in remind peknak ding siseh cu lawng si loin tuzan caan ah kai hin a rak kan ṭhutpimi siapa i a chim ciami chungah zei bantuk tete dah hal ding na ummi a ummi na ngaih si ahcun nangmah kha caan kan vun pek lai i cuticun nangmah nih a rem na ti khan vun kalpi law caan kha nangmah nih a ṭha na ti in phawtzap ṭhan. ṭhan khawh rak kan zomh ṭhan te. Tucun nang le sinah caan kan vun pek. Siseh Pu Fung lunglawmhnak tampi ka nei. A zei dangdang kan kal hlan ah ka hin Sia Thawng he voi hnihnak kan i ton si. A taktak ti ahcun Sia Thawng tinak hmun hin U Thawng maw Nau Thawng maw hei ti bantuk i aa vei ding kan si. A chan cu tu an nu zong he mah le mah lawng te kan si. Siang zong kai chikhat kan si hna an nu hen cun ti khan vei ah a voi hnihnak zong kan vui ton khawh ṭhan ca khan keimah pumpak kaa lawm i Rungtlang au thawng zong in lawmhnak bia vun chim ka duh. Kei he kan chim voi hra cu ti he ka rak chim pah tawn i voi hra si loin kan chim lengmang bantuk in ti he ka vun thlen ṭhan i a zei si zong ah Mirang nih an chim lengmang bantuk khan caan cu tangka a si an ti. I cucu na caan manh lo chunh te ah caan hi a har ngaimi si. Ram thumnak kan um hnu ahcun cu zong ahcun caan ngeih lo bu tein na caan na kan tanhmi he kan ram na dawt, Hakha CDF zong na kan dawt ti kha a karlak in a thar in kan vun theih ṭhan caah khan keimah pumpak zong kaa lawm. Rungtlang au thawng zong lawmhnak bia kha vun chim nolh ṭhan ka duh timi te kha a lawmhnak kong ah vun kal ning law nihin ni ah a kan zohtu zong nihin ni tiang ah Rungtlang au thawng a kan au a kan zoh lengmang tu nan cung zong lawmhnak tampi kan ngei. Kan chim voi hra cu voi ah hei tuah lengmang ko selaw hei chim lengmang ve ko selaw a ngaitu le a theitu le cun cucu kan chim kan relmi kha a zultu a zuldawitu um lo ka cun pakpalawng khi a si hnga. Cucaah cun a chimtu an biapit tluk in hin a ngaitu zong kan biapi ve ko timi te zong kha a karlak ah vun langhter chih ka duh i a kan zohtu vialte zong kha lawmh lo awk ṭha lo timi te zong kha a kan zohtu nan cungah lawmhnak tampi kan nei i comment zong rak tuah u. Leh herhmi leh khawh dingmi kan kanmah nih zein nawl kan ngeihmi chung in leh awk ṭhami tete um si cun leh khawh Rungtlang au thawng nih leh khawh kan in zuam lai. Cu bantukin ka hin host kan sawmmi ka ti ka hin speaker kan sawmmi te special guest kan sawmmi Sia Thawng zong nih amah a siaherh bia ka ti cu amah nih a leh khawhmi subject chung a si a si ahcun tluang tein ṭha tein lungsau tein leh khawh kan vun zuam dih lai, kan rak rel dih lai. Tuzan ah cu minung Sia Thawng bak lawng he a si ko caah khan biahal duhmi paoh hal ding vai ah nan siaherhmi paoh hal khawh si lai kha leh dih khawh le rel dih khawh zong kan vun zuam ti le timi te kha vun chim ta ka duh i thawngthanhnak le ka vun kal ta le a sau zong le vun kan ngai thiam law atu a ra lai dingmi ni 24 hmai zarh zarh tani he Ceu Thawng Hall ah Indianapolis Ceu Thawng Hall ah khan Hakha CDF Hakha CDF Hakha Sport Team of North America kha meeting ngei ding kan si. Cu ahcun cucu Hakha Sport Team Hakha CDF Hakha Sport Team of North America cu ho dah a form ti si ahcun USA ummi le Canada ummi kanmah Hakha peng hna nih khan form mi a si. Cu chungah cun Hakha khuachung khuasami vialte le cunin Hakha peng kan timi Zokhua peng le Mi-e peng le Senthang peng vialte tel in funtom in sermi bu a si caah khi ni khi caan June ni 24 zinglei 10 in zanlei a dih tiang paoh kan ti lai cu khakha Ceu Thawng Hall Indianapolis ah khan meeting le election election tuahnak le meeting kha general meeting kha ngei ding kan si caah khan Indianapolis khuasami paoh hi cu rak luh khawh chuah dih khawh hrimhrim kha rak i zuam te law a karlak zong in khua peng tlang kip in a bochanmi representative vialte hna zong kha rak luh khawh chuah khawh kha i zuam cio hram te hna si timi te kha a karlak ah thawngthanh kan vun duhmi si. E nizan ti ni masa te khan vei ah kanmah Canada khua Canada ram chung ummi Edmonton kan ti vei ah Alberta pine chungah ummi khuasami Alberta pine capital city i khuasami Laimi mi tlawm te an si. E bu zong kha a chuak thar te an si mak ngai. Ka khuaruah zong har vun kan check se vun kan chon ah khan mi tlawm te kan si. E cu nih cun nai kan hnu lei i biatak te Hakha Timit Timit i i kahdohnak i vanlawng in bomb a kan thlakmi kan thih kan lo a vun tam ti an lungfak tuk ve mi tlawm te an si bu zong an derh ka te si natein fangkhat hnih tel vun i khawm sua tuah si an ti i kha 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 Edmonton Chin Bethel Church tiah an ti. Edmonton khua khua sami Canada ummi nih khan Canadian dollar 500 kha Hakha CDF ca an rak an rak hlut timi te kha karlak ah vun thanh ta duh i a kan hlutu Khrihfabu nan cung khan lawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih hmailei ah zohchun awk tlakmi Khrihfabu, bochan awk tlakmi Khrihfabu khualram miphun caah zohchun awk tlak le bochan tlak in a ṭhangchomi Khrihfabu nan sinak hnga Pathian tu nih thlaw in chuah ko hna seh timi te kha ka han rung tla thawng vun thanh ta ka duh i ka lunglawmhnak ah kan kut kan vun beng ta hna lai. Siseh, an cungah lawmhnak tampi kan nei. E, hi bantuk te khan tu kan chim bantuk khan Khrihfabu tete zong in a siah pumpak zong siah hika ah Rungtlang au thawng ah Hakha CDF caah kan rak au lengmang bantuk khan Hakha CDF Hakha ca khan he tiah nan ngaihchiah chawva le nan thlacamnak khan vun kan ṭanpi lengmang ko law timi te kha vun chim vun chim tui nolh ta ka vun duh i kan sia thawng lai khan ka vun duh le kan lakah thawng thanhnak te kha cu kan vun pial pah lengmang te ko lai i tuzan hi kanmah pali lawng kan si. Pali lawng kan sinak a chan zong hi zeidah si ti si ahcun tuzan hi special night ah kan vun sermi si. A chan cu bia tampi ruah hna seh ti kan duh i cunin hmaithla chung ah khin zei lai zei ti cu audio audience night kan ti lai cu, audience a rak kan zoh lengmang mi chungin an nih hi cu comment chia te zong kan pe si lo le comment tha te zong kan pe lengmang mi si timi kha a si khawh si ahcun nanmah lei i timhtuahnak nanmah lei ah harsatnak um lo cun ṭhutpi zong kha kan vun sawm te hna lai i kha zong kha zeitil nan lungthli tein vun i tim te law tuzan hin tampi bia vun kan ruah tuah u law comment zong tampi vun pe tuah law mah chung in khan kan vun in thim hna lai. Audience night tiah July thla chung kan vun tuah te lai. Kan audience chungin kan mipi caah dothlennak caah ka siaherh bak ko timi tete zong chimnak caan kan tuah ve ah a ṭha rua tiah Rungtlang nih kan vun ruah ca khan comment zong tampi kan pe u. Cun bia zong kan hal u, leh khawh zong kan vun zuam hna le timi te zong kan vun chim ta ka duh i Sia Thawng le kan vun kal lai. Sia Thawng kha off online kan luh hlan ah khan tlawmpal bia kha kan vun tui hnih khat pah i Pu Fung ṭheo he si. Pu Fung he nang he hei ti ko sila na men lo ka ti nak cu bialu to he na khoih merh di tu intelligence ah Laitlang va thlah ṭhan na hau Kawlram. Kan i lawm. Maka hal awk ka theih kan theih lo mi a vun tang mi pakhat ah ka ruah mi cu zapi zong nih ngaih awk a ṭha rua ti ka ruah ruang khan ka vun in hal ko lai, serem tin kan let ko tiah ka ruah khi mi pumpak thiam i coternak a si ah ka ruat lo i mi pumpak i kan ruahnak kha zeintila mi pakhat nu pakhat pa maw caah khan thazaang ngai a zong a si ve kho men tiah ka ruah ca khan offline kan rak chim ciami kha vun in hal ta ka duh i a dang tu cu Pu Fung nih vun peh te hnu khan a herh ning khan hal khawh zong ka vun zuam te lai. Kan vun i ceih mi, kan vun i ruah mi te Pu Fung nih vun hal mi khan Reverend kha na si maw ti kha a si, Reverend kan ti lai maw ti kha an hal mi te kha si. Mah te kha bia sawsawh a lo tiah ka keimah nih cun ka ruat. Asinain bia sawsawh a rak si lo tiah keimah nih khin ka hei hmuh tawn i cun ka hei tuak tawn ve mi si. Cucaah cun Reverend na si maw? Cun ta ya nihin ni tiang hin cheukhat cu Reverend an si ko cun REV dot ti ko ti khan an min kha an hei tial tawn ko ca nang ya Reverend na si maw si lo cun na si ko ah zei bantuk ruah hna dah Reverend hi na hei i tanh lem lo i na hei i bunh tawn lem lo hei ti bantuk kha bia nuam a si lo, bia ṭha zong a si i cawn tlak zong a si ti ka ruah ca khan ti sia thawng nang man i na siarem ning ti khan thiam i co zong si lo, zei zong si lo, mah khan lungthin chung mi si ko caah kan pomnak le kan ruahnak kha aa lawh cio mi si lo caah khan vun kan siar ding mah te kha dothlennak caah tlai lo na tin phun dang le tuah caah khat pah ve aa tlai pah ve ko ruat ti ka ruat i a herh le ka vun koih te lai e ma te kan ruah ta lo tiah ka vun nawl ko. Pu Biak, ka lawm tuk. Bible siang hi 1994 a chuak ka han farfar cu chuak rih theng lai lo. 1994 in kai hram ka rak i thok cang i ka kai lengmang i tikhan ka dong kho lo. Tu zong hi ka kai cuahmah rih. Cun ministry luh kai thok hi 1999 ah a si i 1999 ah khan a chuak rih lomi zong nan um ko. Eh mah khan Kalaram ah khan kum khat ka ṭuan le ka rak tlung i khan Kawlram ah khan ministry tuah ding ka rak i tim lio ah khan Aizawl tu ah khan ka rak ṭuan ṭhan i mah ka ṭuan lio ah khan uh, ministry ka rak luh hmasanak bik kha People's Bible Ministry ti si le anmah nih khan thlacam piaknak kha an rak ka neih i khan a hmai kum kum nolh ah khan uh, properly in ordination kan pek lai tiah khan an rak ti. Kei kha single ka rak si ria. Single ka rak si i kha tikah khan kan ministry ah khan single kha uh, properly in ordination pek si lai lo timi te kha an rak nei. Biaknak he ai tlaimi si lo. Uh, khi, khi Bible chungah ai ṭialmi si lo. Kha cu organization cio i uh, bu pakhat cio i an standard an rak suaisammi kha si. Mah hnu ah khan kum thong hnih le kum hnih kum thum kum ah khan Japan ah ka va phan i ka khan uh, Japan Revival Association nih khan thlacam piaknak kha an rak ka neih piak. Le mah te kha uh, ke tu ah khan cun Reverend Kai Bunh ti kha ti khawh kha si. Mah hnu ah khan uh, kha hnu khan uh, Australia kha 2021 uh, 2011 ah ka rak phan i khan 2012 in Laichas ah 2016 tiang ka ṭuan i 2017 ah khan uh, Mirang chas ah khan ṭuan hram kha ka van i thawk ṭhan i khan Reverend course kha a um. Le mah kha ka kai i kha hnu ah khan uh, ka dih cikcek hnu ah khan uh, vei ah keimah kha phundang in rianṭuan ka duh caah khan anmah sin i uh, Reverend kha ka la ṭhan lai lo tiah khan ka ti hna. E hitin si Bible ca chungah khan Salm uh, 111nak ah khan Reverend and holy is thy name ti kha ca Bible ca ngai ṭial. Mah kha kan rak ngakchiat deuh lio te ah khan Pu Hrang Nawl nih khan thawngṭha rak chim. Reverend ti hi kan i bunh awk si lo. Zei ruang ti ahcun Pathian min a si. Kha ca khan kan i bunh awk si lo timi kha a rak chim i ka rak ruat tuk lem lo. A hnu ah khan ka ruah tikah khan a a khi a contact cio in zei paoh hi i bunh si. A cheukhat le bang cu the right reverend cun reverend ti tiang hmanh khin i bunh cio kha si. Mah ca khan um, khai a rak sermon mi kha thawngṭha rak chimnak i kha ti a rak hrilhfiah mi nih khan a rak ka convince taktak khi si. Ka thlingza ka ngamh bak lo van i bunh ding mi kha. Kha ca khan ka rak i bunh lonak si. Ai bunhmi kan u le le kan hawi le kha anmah pumpak ruahnak cio si ko caah uh, anmah khan hnursuannak pakhat hmanh ah rak ruah piak lo tein uh, keimah pumpak i ka ruahnak te a si ve. Kha ca khan kai bunh ngam la lo ti kha keimah dirhmun ka tinak si. Cun Mirang ram ahhin uh, pakhat a ummi cu Uh, Canada lei le US lei, Europe lei cu a ruah awk ka thei lo. Um, celebrant ṭhitumnak tuah khawhnak le uh, ruakvui khawhnak hei ti bantuk pawl kha celebrant ti na kal. Le khakha cozah nih license pekmi si kha hau. Mah cozah i license pekmi si khawhnak dingah uh, phun hnih in phun, uh, phun tampi zong um ko lai. Phun khat cu kha biaknak organization kha cozah he ṭha tein an i pehtlaih a si ah khan cun mah biaknak organization nih khan uh, license te khi pek khawh si ve. A dang phun khat cu a cawn bak an cawn i khi a course khi um Diploma of Celebrancy timi khi mah kha a cawn bak i cawn i kha hnu ah khan mah tein i sok khawh si ve. Le atu lio hi uh, Western nitlaklei ram ummi kan si tikah Western pawl nih civil celebrant le religious celebrant ti nan ṭhen. Le religious celebrant ah khan cun anmah le an biaknak nih an dirpi ning te khan ṭhitumnak tuah si. Civil celebrant nih khan cun kei zong Amer nih uh, kei lesbian kha bantuk siseh cun ṭhitumnak tuah duhmi paohpaoh kha a tuah khawh hna. Kha pahnih chungah khan a rak um i uh, biaknak lei zong tuah khawh si, biaknak lei a si lomi zong tuah khawh si. E kei kha biaknak lei zong ka cawn dih pinah a dang ten diploma of celebrancy kha ka dih. E khakha um, license kha keimah nih kai relrem tik paoh khan sok khawh ka si. Asinain biaknak lei ṭheuṭheu in ka atu hnu hin um, a hlan ah khan an rak ka pekmi um i ka hmang lai lo tiah ka ti caah khan keimah tein ka sok ṭha ka sok ṭhan kai timh si ah khan cun kha ka license kha cozah kai register lai i kai register ṭhan lai i khate khan cozah khan ka tuah ṭhan dingmi khi si. Le ka chim duhnak cu uh, Reverend timi i bunhnak kong le uh, celebrancy timi kha ai pehtlaimi si caah khan mah ti khan a saunak deuh in ka vun chim bia. E kha kha zawn te kha keimah pumpak i uh, ka conviction a si caah khan kai bunh duh lonak kha si ti kha si. Siseh, a ṭha tuk. Uh, atu kan chim bantuk khan uh, atu na vun chim bantuk khan uh, minung kha kan ruahnak kha aa lo cio lo. E, a cheukhat kha a cheukhat na cu mi nih ordain uh, Khrihfabu nih maw organization pakhat khat nih maw ordain tuah lo zong khan Reverend nih a cawlcangh bantuk kan ti lai maw ordain pastor maw ordain minister bantuk in khan a cawlcangmi zong kha a chen i an um ve ṭhiamṭhiam ko. E cucaah cu atu na vun chim bantuk khan uh, ordain tuahmi na si zong ko zong ah khan nangmah pumpak ah khan uh, performance bantuk vun chim usla perform Reverend nih ordain tuahmi nih perform mi cu na perform khawh dih ko nain nangmah pumpak hrimhrim nih khan Reverend timi te vun i bawmh bunh kha cu keimah pumpak ka, ka minung sinan ka siarem deuh lo na vun timi te zawn ah khan uh, ruahnak kha vun i lawh cio lo ca khan kei zong kha uh, zeidah kan chim bantuk cun miding cu kan um dih khe lo asinain atu kan vun chim bantuk khan uh, miding miṭha mifel le mithianghlim kha vawlei minung thlarau takpum kan i bunh dih lo caah kan va si cio uh, mi thianghlim le miṭha miding kan si lo bu zong kha a cheukhat cu bunh thanuam a timi zong um catu na vun chim nang hoi na si khan cun Reverend hi cu vun i bunh kha a hau lem ru lo ti na vun ruah mi te zong kha ruahnak ṭha ngai mi tampi nih an vun ruah lo pah mi a si caah khan ma cu te kha a hlei deuh tein dothlennak khan a vun i vun i vei tuk lo nain ka vun halnak si timi te kha mipi zong nih a ruah zia nan vun kan thiam ding kha a vun chim nolh ta ka duh e e tu nai na vun chim mi ah khan vei te kha vun nolh ṭhan ta ka duhmi cu ral kha kan do i vei ah defensive kan kan um khan cun kan thi thluahmah le ti kha si ko. Ral he kei cu ral doh zat ka he ka zoh ngai ti ral ral ram khin vum la ka thiam tuk mi le ti hna ka ruat pa cu e vei ah ral kong a si capo bantuk hei chim ko sila pa ah ka chim duhmi cu tin si defensive rak um taktak ahcun an kan phomh lawng bak kha si ko cu an kan phomh thluahmah i an kan tang le i tang i thu le i thu pah bantuk bak kha va si ko ca khan offensive in uh, tlaihsit lei in kan kal hi a herh ti na vun timi zawn thil kei zong ka uar ngai. I tlaihsit lei in kan um ma maw va si ko seh cun defend in kan va um ma maw va si ko seh atu ni ah hin ral cu kan tei hrim lai cun hi ral hi hi uknak kan duh lo caah kan doh i tei ding zong kan i timhmi a si bantukin khan nihin ni ah hin kan tei hrim lai tiah maw nangmah pumpa na hmuh dan si si lo sia atu hin kan doh hrimhrim ve ko lai a karlak ah tat party ka ti kan hnu le zong ka hal i tat party timi cu tahchun ah ASEAN zong si kho men ti ko USA cozah zong si kho men si lo le ASEAN kan ti ma cu ASEAN te ko zong khin si kho men cun Taluk lila zong si kho men India lila zong si kho men kha bantuk tat party nih tlangtlak nak he cabuai cungah biaruahnak khi va phanh ṭhan cu zeiti political solution timas cu ngai ngai i a phi khi cu cabuai cungah kan phan ṭhan te ṭhiamṭhiam a hau ko cu a hau lai cu ka zum lo kan tei hrimhrim ko hna lai ti dah nangmah nih na ruah dan si timi te kha kan ruahnak a si ko caah mak kha political politic kha sudong tampi kan zoh kan expert tu ruang kan chimmi cu a si lo ti kha cu mipi zong nih nan kan theihthiam kha ka duh ca khan ma cu ti cu nangmah view point of view in te ko nangmah na hmuh dan te khan table cungah kan rak kir ṭhan a hau te ko lai tiah na ruat maw? Cun kan kir a si ah ho nih dah tat party khi ho deuh khi dah a va si te ding ah hin a tlamtling cem le ti nangmah nih na ruahnak kha vun chim ko selaw vun kan chim ning ka vun in sawm i. Um, biahalnak ṭha tukmi si. Um, a phi kha vuk tiah voikhat pi lawng in a tawinak in chim awk ṭhat lai lo caah khan uh, what is the nature of this war? Hi raldonak hi a hri hrampi hi zeidah si ti kha uh, zoh ṭhan hau. A hri hrampi hi hi ral kan domi a hri hrampi hi 1948 hlan ai thok cangmi si. E, Kha ca khan politically uh, military uh, ral politic lei in siseh military lei in siseh a pahnih in uh, tei dingmi ah kei cu tei hau tiah ka ruahmi si. Zei ruang ti ahcun pakhatnak bik ah Kawlram an dirh Kawlram Kawlrampi rak dirh a si ka ah khan anmah Kawl pawl nih an rak i tinh vemi cu Myanmar, Bama, Buddha Bata cu pahnih cungah cun hi kan rampi kha an rak khin i an rak kan Tainta pawl kha an rak kan sakpimi inn bantuk khi si. Kan foundation pi kha Bama cun Buddhism le an uktu paopaoh nih khan Buddhism kha an rak kalpi lengmang i kha Buddhism enforce an tuahnak cu military peng kha rak si. Military power peng kha enforce an rak ṭhawnternak kha an Buddhism an biaknak an ṭhawnternak kha an miphun sinak le military hmangin enforce an rak tuah an rak ṭhawnter peng i a rak kal i uh, kei cu tutan hi 2021 ana tingnak lawng ka tuak lo. Kha vialte a result kha a donghnak bik solution a phan cang ti tu khin ka hmuhmi ka hei hmuh bia kha si. Kha ca khan um, Unu in, Newin in, uh, Sawmawng in, Tan Sui in, uh, caan karlak te Aung San Suu Kyi in, cun atu Min Aung Hlaing in ti an si. Min Aung Hlaing hi a donghnak si cang lai i a donghnak a si caah hin a man zong fak lai. Cun military zong in tei hau i politically zong in tei hau. Kha ca khan military lawng in a phi tu cu um lai lo ti cu tu cu kei ka ruah ning pakhat si. A pahnih in a um lai i amah belte cu New Myanmar, Myanmar a thar kan dirh a hau ti tu kha ka ruahmi si. New, New Myanmar, Myanmar a thar kan dirhmi tu kha kan foundation ah khan Buddha Bata Myanmar ti si ti loin kha Myanmar a thar kan dirh lai i kha Myanmar a thar kan dirhnak chung tu ah khan uh, uh, a thar kan dirhnak hnga ca ding ah khan military zong in tei in hau i political zong in tei in hau a pahnih in a phi a um hau ti la ti kha ka ruahnak si kei ke hei zumh ve ning atu ah hin military lawng i tei ding ti si ahhin cun um, caan sau tuk ai duh rih la caan a caan nak hmanh in thisen tam tuk a luang dingmi hi a si kho lo kanmah kan nau le cio an si ah kan hawikom an si ah cun anmah Kawl pawl zong khi nai nizan ti ni report ka hmuh ning le bang ah khan cun uh, inn kha thong sawm sarih nak tam hmanh an khangh cang ti kha va si kaw a ṭih cia kha cu um, nan rak theih deuh cio la. Cun ram chung i IDP a minung zat le cun ramleng i a ummi vialte van tuak tik cun tainta vialte kan thazaang vialte van tuak tikah khan uh, military solution lawng hi cu a si kho deuh hrim lo tiah ka ruah. Kha ca khan politic siseh military siseh a pahnih in kan ti lawnglawng ah hin kan tei khawh lai i kha hnu lawng ah khan uh, New Myanmar kha kan dirh khawh la ti kha kei ka hmuh ning si. Cun kha ka zawn te ah khan tlawmpal te van chap ṭhan ka duhmi cu atu hi kan dirhmun zawn ah hin NUG kha hi PDF le Kawl a aiawh an aiawh taktak cu si lai lo nain an aiawh ti khawh si. NUG role kha a ngan tuk in ka hmu. Le NUG nih hin an i tinh taktak mi kha an hei chim lengmang ko na te khan Khi annih kha cu upa pawl kha diplomacy deuh lawng ten ram dangdang nih nan kan bawmh si ahcun kan tei lai ti bantuk khan tampi kha an ti ve i heh tiah timhlamhnak zong kha an nei ve ko natein a rak biapi tuk ah ka ruahmi cu kanmah tainta pawl kha tainta pawl tal kha cu i fun kho hna sih law kanmah nih khan surprise attack kha va tuah kho lengmang sih law khani khan tampi kha a muisam kha a thlenter la ti kha ka ruah fawnmi ka si. Le uh, atu ah ral a do ṭi deuhmi hi Kachin ram a si ah khan cun uh, kanmah Laimi kan hawile le kan naule pawl le KIA kha an va do ṭi ko natein hmunkhat te ah khin atu nai i an ralkap sakhan ram chung i a ummi khuapi i an umnak hmun pawl le cun an vanlawng krawng pawl le an meithal siamnak sehzung pawl le kha bantuk an i tinak pawl kha uh, phu pakhat nih khan offensive in phu pakhat lawng hlah group pakhat comment pakhat tangah khan kha kha va ṭhua kho hna seh law cun atu i defense spending i an hmanmi kha rak ra deuhmi ramleng i an cawkmi thil a rak phanmi pawl kha uh, a tam u hi cu uh, khi meithal nak hmanh in vanlawng le khati cunglei i uh, an kan ti khawhnak ding deuh hi si ko lai dah tiah ka ruah. Le hi vialte hi kha vialte kha kha an vanlawng krong i biatak te kan va ti khawh hna si si ah khan cun khani khan tampi an tha he a zorter chin hna lai. Cun anmah NUG role ah a biapi tuk i ka ruah rihmi cu propaganda an tuah ning kha atu ralkap tampi hi tuk duhnak thinlung a nei lomi khan tam tuk cang. Mah kha atu nak fak deuh in raltuk duh ti lonak thinlung ngan chinchin an tuah khawh i phaisa kan pek hna lai ti lawng kha si loin anmah chung hrimhrim ah khan uh, hi cu tainta role a si deuh lo i NUG pawl nih biatak tein fund tampi hmang in khaka zawn ah khan anmah chung i raltuk huam ti lo dingmi i ti khawhnak ding kha khat uh, naite i um, Kayapi nih raltuk a duh lomi pa ralbawi pa kha an tlaih le an thah timi kha an tlaih hlan ah khan ya NUG nih an, an set toi khawh hnga lo timi kha mah bantuk te kha a chung i phei ti ti thawng an von kan thanh lengmang mi lawng si loin uh, NUG khi kakuai wanci ṭhan ah zong kha rak i zoh deuh hna seh law anmah nih khan kha bantuk kha rak kan ṭhihruai deuh hna seh law a tam deuh deuh in cuzat kan thah hna Kawlram ah cuzat kan kan pain cang hi ti bantuk pawl nak nak hmanh khin kha bantuk a chung taktak i anmah chung i a kuainak ding kha uh, tam deuh in rak kan lak piak hna seh ti kha sadu ka that fawn. I kannih tainta pawl cu a hlan tein a yuta mi le kan hmuhmi le kan theihmi a chimmi te kan si. Kawl bantukin khi a ke ai hmumi kan si lo tikah NUG Kawl atu i an leader pawl cu uh, Min Aung Hlaing nih khin an ke zong an i hmu, an kut zong an i hmu, an thluak zong an i thei. Kha ca khan anmah le anmah kha eh, khi an ngian khan um, huatter ve khan hau. Anmah le anmah kha hinak fak deuh in huatter ve an hau. Kha ca khan kanmah lei nih khan pressure tam deuh kan pek ve hna i kha nannih nih khan hi bantuk hi bantuk hi nan tuah hau. Hi bantuk hi a chung i tam chinchin i a rawk khawhnak hnga ca dingah intelligence tampi thlah ve u. Law kannih nih khi ka zawn hi ka zawn hi kan tuk lai ti bantuk khan rian kan i ṭhen phawt ning kha vun fak deuh seh law kha tikah khan cun uh, fak deuh i pressure kan pek ning hna a linhsat deuh a si si ahcun tainta lei kap i atu uh, Kaya pine le Kayin pine le Chin pine i an kan tuk ning hi an sawh thluahmah la khi ka lei i uh, kan ṭhuat ning hna a fah ah khan cun le kha tikah khan cun a lulu in uh, an thazaang a vun der thluahmah a vun der thluahmah si cun i chawnhbiak an duh te la. Naite ah Yapi le uh, a dang pawl nih khan Aung San Suu Kyi khan va ton i ti kong khan nan hei theih dih ko. Nangmah nih bia kha khat na chim ahcun ram a dai ko la ti kha an ti. Annih nih an duhmi cu ram daih i anmah ṭhawn peng kha si cu mu. Kannih nih kan duhmi cu kan right kha si. Kanmah te i ro i rel ve seh, kanmah te i tlangtlak seh. Anmah he kan sining i khat tein kha vialte kan ti khawhnak hnga ca ding ahcun Kha an dernak thazaang kha kan hman ve hau. A hlan deuh lio ah khan Kawl pawl nih khan NCGUB um lio ah hi Khin Nguyen te pawl IO pawl nih ramleng ah an rak chim tawnmi cu Tainta a tet bama a khet ma phit se ne an rak ti hna cu. Atu zong ah hin anmah an chung ah cun kei cu khi Buddhist an si pinah Kawl an si caah thuk tuk in zumh ding i ka chiah hna lo caah khan uh, mah bantuk kha atu hi cu kan lungfim kum 70 kum 80 chung an a kan hleng cangmi an si caah khan kanmah tu nih khan hlen si loin kan hman thiam hna hau ti kha uh, kha caah khan military he politically he uh, solution cu a phi pahnih um lo ahcun a si kho la lo ti kha caan saupi lak in ka hmuh ning ka van chim duhnak si ve. Siseh, a lawmh tuk na ka lehmi kha ka lungtling ngai ko. Kan chim bantuk khan solution kha political lei in politics political lei in siseh cun vai army lei in ti ko sitcawng lei in siseh khan a pahnih in teinak kan hmuh kha a hau ti kha si. Mah kha kan chim bantuk khan teinak kan hmuh hlan lo cu heh tiah solution pakhat chungah kan duhmi solution uh, uh, self determination ti bantuk te ko federalism hei ti bantuk pawl vialte kha kan hmuh hlan lo ka cu uh, cawl chin lengmang khawh ding khan uh, mipi zong nih vun i tim hna su kan ngaihchia kan chawva kan thazaang zong kha vun vun i fun vun funtom chin in thazaang zong hlei in vun chuah chin khawh lengmang kha vun zuam hna sih timi te kha vun chim ta ka vun duh i Pu Fung nangmah sinah ka vun in pek hlan ah farfar hla fung kha na vun kan sak piak ṭhan lai. Ta vun i tim law cun vun chim ta duak ka duhmi cu atu ah khan kan hnu ah kan president nih Hakha City president nih a vun chimmi te kha nan vun ngaih cu nan theih cio lai. Nihin ni ah Kawl cozah ralkap cozah kan ti lai cu te kan duh lo ruangah nihin ni ah thisen nunnak pek in ramtang ah cabuai ah ka ti cafung le computer le tin khi nuam tak in ṭha te khuasa dingmi an i tlaih dingmi funghreu funghreu tiah cafung le computer hei ti bantuk i tlaih ding nak kut in khan meithal hna an vun i tlaih i atu ah kan duh lo kan ti cuahmah ko bu i mipi nih atu Hakha zongah siangngakchia thongthum hrawng siangkaimi an um timi kha kan theihmi kong he pehtlai zong in kan kan CDF kan president nih a vun chimmi kha cozah uknak kan duh lo a si ahcun cozah nih a ranmi thil paohpaoh kha bawmh luhhnawh in kai hnawh in tuahpi in kalpi in a tlamtlinnak hnga ca ding i kan bawmh paohpaoh kha cu cozah kha zeitin kan bawmh bantuk a si ko caah nihin ni caan zongah siangkainak kong tete zongah sia a dangdang cozah nih ralkap cozah nih a tuahmi thil paohpaoh hi cu a si khawh chungin mipi nih ralkap cozah uknak kan duh lo ruangah luatnak chung teinak chung mah le mah zeitila self determination kanmah le zeitila kanmah le kan kong ah kanmah tein i ceihmainak nawl kan ngeih khawhnak hnga ca ding ah le kan duhning tein uknak kan i ser khawhnak hnga ca ding ah khan ṭan cuahmah mi tuk cuahmah mi ca khan Hakha lei Hakha i siang onmi kong le cozah nih an onmi thil kong paohpaoh ah si khawh chungin zeingti lai bawmh loin ti ko hnatlakpi loin hrial khawh le doh khawh tu kha i zuam peng hna si timi te zong kha karlak ah vun chim ṭhan ta ka duh i farfar tu kha ka vun sawm le hla kha vun kan sak piak din cun Pu Fung tu nih khan vun kan lak piak colh te law cun nang nih khan Pu Fung ṭhan in khan vun kan kalpi colh te ko mu ṭhan ah farfar. Ubiak ka lawm tu ka sak hnga dingmi hla hi duhdim nun timi hla si lai. Sermi thilnung vialte he nunnak aa hrawmmi kan si. Sorry, dari kap. Sermi thilnung vialte he nunnak aa hrawmmi kan si. Vancung pennak thawngṭha bia a si. Sermi thil vialte hna cu nau nganfa bang an hrum ai. Bawipa sin an luatnak. Ka lum tuk. Siseh farfar kan i lawm. Hla kha rak ready lengmang ko. Tuzan ah mi kan tlawm ah siseh, mi kan tam ah siseh, kan caan tling te tiang kan ṭhu ṭhiamṭhiam lai. I tuzan ah hitihin vun chim ka duh. Tu tiang ah mipi kan thi a dai sual maw? Kutsammi pakhat hmanh nan rak um rih lo. Sihmanhseh kan tha chia bak lo. Kannih kan rian cu hi dothlennak ah zeitindah mipi sin ah rimai kan pek peng lai i kan ṭhu peng lai timi kha kan i timhmi si i kan tha chia hrim lo. Minung pakhat te na kan zoh tiang kannih cu kan au peng lai. Zero nan si tu hnu ah khan cun au awk ṭha ti lo i mah hnu khan cun kan au ti hnga. Pakhat te nan um i zum pakhat te view a lang zongah kan au lai. Kan nih rung ta au thawng cu lung ah hnu kan chip lai lo timi kha capo si lo biatak in kan chim i si. Kan rak i thawk ka ah zoom view ngei loin kan rak au. Sinain tuni cu Pathian nih miphun kan Chin miphun kan Lai miphun sinah rian a ṭuan i tuni ah zoom tampi view tampi kan vun ngah cuahmah mi si. I view kan ngah ah kan buai lo, ngah lo kan buai lo, kan rian te kan ṭuan ko. I atu tiang ah kan zohtu nan zate cungah kan i lawm. I kan peh lai, kan caan a tlin tiang kan au ṭhiamṭhiam lai. Lungwah dung kan chip lai lo timi te zong kha vun tenh ka vun duh. Cun ka hin siapa nih voikhatnak a chimmi teisit do in kan kal lai timi ah khan ka hin David Nuntho nih ruahnak rak chimmi te short or soft attack timi kha a ṭhami si ti a hmaanmi si. Kha ka lak tlik kal hnahnok i va pek zun kha zun nih phang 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 ka meithal a thi min um le la or le lak tlik khati khan atu kawl lei rawn lei i a tuanmi kan ralkap pawl i an cawlcangh ning te si. Kha pawl kha cu kan nih Laitlang ah hin kan khua kan tiram nih a pe doh maw pe doh lo ti zong cu vut zoh awk um i a peknak hmunhma um si ahcun kha bantuk zong kha kan ralkap hna nih an theih ko. Hman awk a herh a ṭhat a si cun an hman te ko lai ti ka zumh. I cu vial cu keimah lei in chim ding vun si selaw siapa kha sia thawng kha tuzan ah na rak kenmi um rih lai tiah kan ruah. I a pahnihnak kan ti lai ma, a dot hnihnak kan ti lai ma, a dot thumnak kan ti lai ma, nangmah caan si nangmah nih a ṭha bik khan caan vun kan hman piak ding kan vun sawm ṭhan. Ka lawm tuk. Atu i vun chim ṭhan ka duhmi cu tuan deuh ah khan NUG kong kha tlawmpal kha ka vun chim i anmah an rawl kha biapi tuk lai ti kha i Kawl pawl an sining le kanmah Laimi kan sining kha tlawmpal te vun chim chap ka duh i cun a kan ngaitu kha Mirang biafang tete kan vun chim ruangah khan bia khi kan van i ruah tikah kan i ruah lo pipi khin kan chimmi biafang a si. A si khawh chung Lai biafang tete hman kai zuam ko nain ka chim sualmi tete kan laklawh sual hna cun vun ka ruat thiam u law. Um, mah miphun ṭanh tuk i miphun dang huat timi racism tiah Mirang nih an timi khi a hleice in kanmah Asian hi kan neih ning a fak tuk. Le miphun dang zong an nei cio ko. Kanmah zong hi kan rak nei tuk ve. Cun Laimi zong hi kan nei tuk. Kawl zong hi an nei tuk. Cun kan innpa a simi kan miphun a si vemi Mizo le bang khi cu an neih ning a fang a sang tuk. Kan vun ṭhancho deuh, kan hmin thlu deuh hlan ah hin racism timi mah miphun i uar tuk i miphun dang va doh tiang duhnak le miphun dang he i cawhpolh duh lonak thinlung tiang a kan neihter tawntu a si caah hin mah hi virus phunkhat bantuk a si. Le um, atu Kawl pawl hi an racist tuk i Kawlram pumpuluk hrim kha kan racist tuk caah khan Rohingya he kan rem hna lo bia kha si ko. Kum 400 a um vemi kum 400 hei te ko seh a tawinak in Yakhain ram ah a um vemi atu tiang hmunhma hmanh an pek duh hna lomi cu an racist tuk ruangah khan si ko. Le anmah le anmah an i ṭhihphaihnak kha cu tampi a va um ve ko lai natein atu ah hin NUG pawl kha an thinlung a vun i hong deuh vak i biaknak dang a simi Muslim van cohlan duh deuhnak le Rohingya pawl an right kong i van chim duh deuhnak le Kawlram i a ummi Kala ca i bia van chim duh deuhnak hi annih hna cu officially pin an von chim tikah kapkhat lei ahcun kai lawm taktak. I an thinlung kha a vun i kau tuk cang tinak si. Greetings te hna an vun tuah ve kha. Christmas bantukin anmah rawl ulh ni thla Muslim ah phanh caan ah ti bantuk khan an vun chim. I Vice President Pu Van Ṭhio, JC pa Vice President a van hmuh ka te ah khan Kawl pawl nih an rak celh lo tukmi kha an phungki tiang nih an rak chim kha. An phungki pa pakhat pa nih khan kan phan bikmi cu Khrihfa zong a simi, Tainta zong a si ve mi nih Kawlram chung i covo a ngan bikmi pakhat a si vemi a tlaih tikah kan biaknak le kan miphun a hrawh sual lai ti hi kan phang tuk ee tiah a rak ti. Le cun vei khi Buddhist Bin Laden ti tiang i an timi pa zong kha anmah an miphun sinak le an biaknak sinak kha thi thuk tuk i a lut mi an sinak. I hi ral kan donak ah hin tluk i a racist mi a simi kha amah miphun ai uar tuk i miphun dang a namnet pengmi le NG, NUG nih an rawl a vun biapit tuk tikah atu hi kan ram hi phundang pin atu hin teinak hi thaizing ah hin kan hmaika pi ah vun um seh law racist kan sinak a tlau kho hlei lo le uting nau zo te vun i phawt dingmi hi a har tuk lai caah Cikhat te ah khan cun an vun ti men ko lai caah khan mah chungah hin kanmah hi kan qualify hau. Quality kan neih hau, quality build up kan i tuah hau. Kan ralkap pawl hi kan ralkap kan ralkap pawl nih khan platoon pakhat i nan si ah battalion pakhat i commander nan si tik nan si tikah a quality a nei taktakmi si khawhnak ding tiang khan a ṭhawng chin lengmangmi a commander pei ka si cu colonel pei ka si cu ti si loin nan ṭhan peng hau kha kha i atu American ralkap pawl hi tahchunhnak Colin Powell hna kha Buchoci a si hnu ah dawkaw MBA kai men ko kha. Kha bantuk raih khan nei kha ca khan ralbawi kan si ruangah khan ralbawi ah khan i za loin ṭhan chin lengmang nak ding self development kha kha fak pin build up kan i tuah hau. Atu kum zabu 21nak 22nak chung kan vun luhnak ah hin zeitik hmanh ah a ṭhing kho bal lomi cu intelligence quality khi kanmah i knowledge tampi a neimi theihhngalhnak tampi a neimi kan si lo chung paohpaoh cu kan racist nak kha a karh chin lengmang lai i midang nih an kan lonh chin lengmang lai. Kha caah khan atu ah atu te hin kan ralkap pawl kha kan ralkap pawl ralbawi nan si zongah ralbawi pe ka si cu rank cu pei ka hmuh cu ti bantuk level lawng si loin nangmah kha ṭhancho peng kha i zuam u ti kha pakhat te vun chim chap ka duhmi si. Mah hnu lawng lawng ah khin atu ah Kawlram pumpluk in tainta le tainta kan ṭhu ṭi lai bia kan i ruah lai kan ti tikah quality nan neih lo ahcun quality kan neih lo ahcun zeite an kan rel lai lo. Dehcawh ding men fang ah khan an kan ruah lai i thinhunnak in kan caan kan liamter te la. Kha ca khan kan ralbawi pawl kha quality atu ten build up nan i tuah peng lai. A kan liamtak cangmi Pu That Ci kha Voikhat cu ramtang ah khi Farkawn cho an kainak ah khan an rak an rak um i khan an naupa te pakhat nih khan khuidah nan kal lai tiah a vun kan auh i kan va kal i anmah pawl cu an rak um tung ko. Le mah lio ah cun cauk chah taktak mi hi uk hnih bak a rak i ken. Le a rak rel anih cu tikhan study rak tuah peng. Kei chim duhmi cu a chungmuru taktak cu ka thei ve lo natein khi ramtang a um bu khan zeitindah ka ṭhancho peng lai ti kha fimnak kha a rak kawl peng. Kha ca khan atu kan ralbawi pawl kha ralbawi ka si ti si lo nan ṭhancho peng hau. Military tactic zong tam deuhdeuh nan theih hau, nan ṭhancho peng hau. Technology zong kha atu kan hnung ah khan technology hi Zoom van hman ka te khan an buai tuk kha. Okay, kan theihthiam hna. Asinatein thiam lo nan i timhmi kha a poi tukmi si. Mah bantuk kha kei cu ka vei cang le ka thiam lo ti si loin zeitindah ka thiam ve lai timi kha na nan i dongcat lo tein fimnak kha nan dawi peng hau. Le mah hnu lawnglawng ahcun Kawlram level in cabuai cung i kan ṭhut tikah kan quality an kan theih te lai. Mizoram politics pakhat te vun luh ta ka duh i atu lio hi Mizoram politics ah tukum kum thong hnih le kum 23 November thla hrawng ah hin election nei ding an si. Mah ah hin nikum hrawng khan ZPM party kha an vun form i he tiah an vun ṭhang thluahmah hna. An vun ṭhang thluahmah i uh, ha anmah level tein uh, khi mithiam le miṭha tampi an um kan i dornak zong si. Asinain India ram pumpuluk level khin zoh hna hmanh usih law uh, atu Mizoram i MLA ai thim dingmi pawl khi Western education neimi an, an um sai an um lo in ka thei. Uh, atu Dr. Ma Thlan te an timi khi PhD cu a hmu ko natein uh, vei ah khi zei kan ti la uh, Western education neimi si lo NEHU level i hmumi si. Atu India ram politician pawl lakah khin uh, Kerala i an MP pa Shashi Tharoor khi catial zong thiam tuk amah zong khi a smart tuk UN ah under secretary tiang a rak tuanmi si caan saupi uh, vawleicung politics zong a thei tuk cun England ah Oxford ah a luan ciami kum nga kum ruk lio i debate an rak i tuahnak kha uh, atu tiang aho paoh nih ngaih lengmang mi si. Cun Meghalaya ah khin uh, an M khi an chief minister pa khi Conrad Sangma PA Sangma fapa khi Conrad Sangma khi ka palh sual an ka ngaithiam law Columbia khan Columbia University si ko rua hika zawn han MBA ong mi si le Western education a nei i kha tikah khan a thinlung khai ong amah zong ram a daw Chief Minister a hung ṭuan ciammam i Meghalaya a ṭhancho ning khi a ṭhancho tuk ning khi cun Parliament i debate MP rak si lio i debate an i tuah ah khan ai thap lo tuk hna ning kha. Cun atu Shashi Tharoor zong khi Congress Party a si natein Parliament i debate a va tuah tikah a smart tuk ning le an hei a hei thah deng ning hna khi. Kei chim duhmi cu zeidah si ti ahcun anmah pawl khi tiah fimnak an dawi peng, an ṭhangcho peng. Atu ah kan ralbawi pawl zong kha ral nan do lio a si ko natein zeitik hmanh ah nan level kha khakha zawn ah khan donghter loin ṭhanchonak kha kawl peng u. Fimnak kha kawl peng u. Uh, nan um nan kal pah zong ah khan Pathian kan ṭih a ṭha tuk. Asinain uh, Pathian kan ṭihnak lawng nih khan kanmah pumpak ṭhanchonak kha a chuahter lo. Fimnak cu a kawl i kawl i a dawi i dawi chih hau. Kha caah khan nikhat khat cu cabuai cung i kan ṭhut i bia kan vai ruah tik zongah intelligence quality ṭheoṭheo kha bia chimtu si te la. Kha caah khan atu te hin quality kha nan neih hau. Kha caah khan uh, khi hmailei ah nanmah hlei kha nanmah kha ram a kan hruaitu ding kha nan si ko lai. Kha caah khan atu ral hi ral kan do lio te hin hi ral kan do lio te hin nan quality kha donghter hlah u, limit i tuah hlah u, heh tiah khan ṭhangcho chin u ti kha mah te kha ka vun chap duh. Cun a dang pakhat vun chap ṭhan ka duhmi cu chaplain. Atu ah hin ground ah zeitin hla an ṭhut dir ning si ti kha ka theihmi a tlawm tuk caah khan a um cia zong si ko lai i atu ral kan thawh cang ko caah khan kanmah chungah khan pastor kha ṭuanvo khan nan i pe ko la tiah ka ruah kho. Atu ah Reverend Tluang Hre zong ka upat tuknak cu ralkap sin bak i chaplain a va ṭuan duhnak sacrifice duhnak a rak neihmi kha mah kha ka rak atu CNF i a hlan deuh i an rak chaplain a rak ṭuanmi Siavan Ham kha amah zong kha ka rak uar tuk an ti khawh tawk tein chaplain kha an rak ṭuan. E ralkap nu pakhat nu nih a rak ka chimhmi cu chaplain ṭuan hi a rak har tuk ko la tiah ka ruah. Ziah ka ti ralkap pawl le an pastor pawl kha i ṭhuat ka um pah rua. E kha cu capo ah ka vun chim bia. I kanmah chungah khan kan ralkap chungah khan chaplain kha te khan nan nei ṭheo la tiah ka ruah kho. Le chaplain kha chaplain ṭhithruainak ah khan kha te kha a biapi tuk i kha ral kan donak zongah khan a hmun ah khan shihṭan tiang kha a kal ve ko lai. E anmah i ṭhithruainak kha a rak biapi tuk tiah ka ruah. Atu Kawl ralhrang pawl hi zei ruangah dah hi tluk lawmmam i an ṭhat lo ti si ahcun an biaknak ruang zong si ko lai natin Kawlram chungah hin chaplain vawleicung ralkap ah hin chaplain na nei lomi hi Kawl ralkap lawng hlah maw an si rua tiah ka ruah. Hi bantuk hi khi minung sinak thinlung hmanh nei lo tiang i an um khawhmi hi an phungki he an vai ton caan an an ṭih tuk hna. Zeiruang ah fung nan tuk hna an ṭhuat hna. An biaknak cu an ṭih tuk ko nain an ziaza kha a mak tuk krong an rak rat tikah mi in an kan duahpiak men, mi an kan thah men, zeihmanh an rel lo. Zeiruangah chaplain um lo caah a si. Kannih tu cu civility, civility kha fek tein kan i tlaih peng lai i chaplain te nih khan chaplain kha nawl zong kan neihter hna hau. Anmah nih khan biaknak kong he ai pehtlaimi cu fek tein kan ṭhihruai hna sehlaw shihṭan kan kal zongah anmah i ṭhithruainak ah khan te khan um khawh i khati kan ṭhutdir khawh a si ahcun atu te hin a ṭhawngmi structure kan nei lai i ram kan ram New Myanmar kan dirh tik zongah kannih cu pungciah tein a kal i a ṭhutdir zia kan thiam te lai ti kha von nolh chap ka duhmi si. Ka lawm. Siathawng kan i lawm tuk. Hramthawk nak khat a ṭha deuh ka ti. Kan thi vun sa deuh deuh i a pahnihnak vun ṭha deuh deuh i a pathumnak cu a tur in tur cang lai tu hi. I zei paoh siseh na chimmi tete hi tuzaan a ngaimi hna ca lawng si lo. Kanmah pawl zong tlang aunak ah hin kan thiam ruangah a si lo i kan theih ruangah a si lo i zeital kan ṭhahnem ve hnga tiah kan i pekchanmi a si ve caah hi bia kan ngeihmi hi kan ngai sawh ve lo. A zei nih khin dah a kan cawnpiak, a zei nih khin dah a kan duhsak timi te khi kan hruh bu te hin kan rak ngai ve tawn i a bik in keimah tampi rungtlang au thawng i ka ṭhutnak hin keimah zong tampi kaa chap i tuzaan a kan zohmi zong biatak te nan ngaih, biatak te nan lungthin chung nan khumh a si ahcun tampi hlawknak a um ko lai. I kan i hlawk lo hmanh ah sunghnak cu pakhat hmanh um bak lo. Ziah ti si ahcun kanmah nih kan pekmi cu caan te lawng a si caah khan a dang chawva in kan pekmi lo caah kan caan tal cu kan pek ve hau cu ta. Cun ka hin kan siapa nih chim bantukin fimnak timi cu amah tein ra lo, mah bak nih kawl hau ti a dik bakmi si. Zei ruang ti ahcun sianginn kan kaimi he zoh khin tampi za za lang ko. Sianginn kan kaimi nih tanghra kan awnnak dingah kum zeizat dah kan kai i ta caan zeizat dah kan pek. Khi bantuk khin sianginn kai zongah caan a pe deuhmi le ca a zoh deuhmi le a kherhlai deuhmi minung cu mi ah an i chuah zungzal ko timi zong kha tuzaan caan hin tampi lang ko. Cu kan chimmi te cu tahchunh awk men ah a niam ngaimi khi si. Siseh, siathawng kan i lawm i kan caan a um rih ko. Mi cu cun nang zong tlawmpal vun a hrim ve law. Tuzaan caan ah a kan zohtu mipi sinah vun cah ṭhan ka vun duhmi cu Tuzaan caan a ṭhumi hi minung pali te kan si, rak kan zoh ko u. Ngakchia, ngakṭah buangro tete kan si kan pali rak kan zoh tuah na kan zaangfak lo ma. Kan kut lawng taktak in ma na kan kirter lai. Fangkul te nan rak san zongah kan i lungsak. 50 te nan sa lawng kan i lungsak bak. Kan lawng cun rak kan kirter sawh hlah u. Sihmanhsehlaw nanmah nawl si te i kanmah caah nan pekmi si lo ram le miphun kan ralkap caah nan pek ding si ko caah khan ka hin ṭuanvo ngeitu nih kan zel number tete an rak langhtermi kha zei ruangah ti si ahcun a kuatnak nan thei sual lai lo tiah remind pek bantukin kan rak phawt lengmang mi si caah khan nanmah zong nih tuzaan caan ah fak deuh tein chawva kongah kan rak chimmi hi kanmah hlawknak ding caah si loin kan ralkap hna caah zeital ṭhahnem ngam tiah khi theihternak kha kan rak tuah lengmang mi si. I mipi tuzaan tu tiang ah kan zoh tu nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Farfar zong kha rak vun i hrim rih ko kan rak sawm ṭhan te lai i hla kha tutan cu a tui deuhmi te na kan ti lai kan mipi an thi vun dai deuh zong rua ka ti tu he a kan zohnak ah a ngumi zong an um pah cang rua a vun hot deuh mi te na sak piak khawh rak kan zuam te law nuam tak tlo tak in na kan sak piak lai nuam taktak in ngaih khawh kan rak i zuam cio hna lai ti zong kha vun chim ka vun duh i um Pu Biak zong kha caan kan vun pek ṭhan te ko lai update hna zong um kho men i kei nih caan cu ka vun lak rih ko lai i Tunai siapa he na vun chimmi khan hitihin pakhat te vun chap ka duh. Ka vun chap hnu ah khan biahalnak bantukin pakhat te ka vun kal te lai. I vun chap ka vun duhmi cu tunai i kan ralbawi hna update nan i tuah lengmang hau, nan i tharchuah lengmang hau, hinnak tein rak kan zuam piak rih ko u timi zawn te ah khan keimah zong nih ka ruah lengmang vemi le ka chim tawn vemi cu keimah telin vun ti ko ning. Kei zong hi ka paw a puarnak hi a sau rih lo. Kum thum li te lawng si rih. I ramdang ka phak ah hin ka der ngai te. Pawng za le pawng 40 hmanh ka tling lo. Atu pawng 160 hrawng ka si. Cucun 150 hrawng ka phak khan pawpawr aa thawk ve. Cucu zeidah ka chim duh ti si cu phundang pi nan vun ruah men lai. I kan ralkap hna, kan ralbawi hna caah na vun cahmi te kha ka vun uar tuk ka cute cu vun chap ka duhmi cu atu i ral atu cuahmah mi, ral a do cuahmah mi, a hruai cuahmah mi hna kan ralbawi chung khin aho khi a ṭha, aho khi ṭha lo tiah kei nih cun chim ning ka ngei lo na tein keimah zong hi kaa zoh lengmang tikah hin ka pawte hi a puar pah hluahmah ve cang i ka tha thu pah ve cang. Ṭhutdir ka thiam ti lo timi hi a vun lang. Cucaah cun kan ralbawi hna chung zong ah khin ral kan tei khawhnak ding ca le an fit khawhnak ding a si ahcun a paw puarmi paoh training kaiter ṭhan dih ding, chikkhat dinhter bak ding ka ti. Cu lo ahcun a paw a puarmi cu hei chim ko lo ahcun pastor te zong khi a paw puar deuhmi cu a kaa thaw deuhmi maw silole i a ṭanh deuhmi maw hei ti bantuk khi kan um pah men lai cu. Kha ve bantuk khan kan ralbawi hna zong a paw puarmi tete an um pah ko. Cucaah cun a paw puarmi tete hi an paw zornak hnga ding caah vun i din ta hna selaw a paw puar lomi hna zong hin rak kan hruai hna selaw kan ṭhawng deuh hnga ma timi te khi nihchuak bantuk te khi a vun lo ngai na te ma cu biatak tein keimah nih ka chimmi si. Keimah zong hi ka ralrin hau cang, ka paw puar cang i ka daithlang cang, ka tha thu cang. Cucaah cun kan ralbawi hna a paw puarmi nan nan um si ahcun nan paw puarnak te kha a zawt ṭhannak ding caah rak kan zuampiak hram u. Khan i khan tampi teinak lei ah lam a kan hruai ko lai timi te kha vun chim ka duhmi si. I ka lawm sia thawng pakhat vun hal kan vun duhmi cu atu timit kuang hrawn i a kalmi phu hnih in kan ralkap a that cuahmah mi hna a kan nor cuahmah mi pahnih khi an i timh tuahmi hi tampi an chim cio i a zei doh khi dah an i timh a zei khi dah an i target timi hi tuni tiang ah kan thei kho rih lo. Kan thei khawh lonak a ruang zong cu kan ralkap hna nih an kham khawh rih hna caah an i timhtuahnak hmun a phak rih lo caah hin kan theih khawh lo zong a si lai i atu tiang a kham khomi a kan khampiaktu kan ralkap hna nan cung zong ah lawmhnak tampi kan ngei. Nan thazaang dor hlah u, chuah chin ko u. Bawipa zong in umpi hna seh ti zong kha vun chap chih ka duh. Cu ve bantukin nangmah sia thawng nih tah keimah nih tihin vun hal kan duhmi cu Thantlang ah khin a ummi ralkap khi an ṭhutnak a sau ngai cang. An nupi le an fale aa hmu lomi an tam ngai cang. An sam zong an i meh lo si cun dong khat khat hrawng zong a phan men cang lai ti ka ruah. An lungthin zong a rawkral tuk cang lai ti ka ruah. Cucaah cun atu aa thawhmi hi Thantlang i an va i fonh khi ma a ṭha deuh hnga. Victoria an va lak khi dah anmah ralhrang caah a biapi deuh hnga. Zei khi dah an i timh deuhmi si hnga tiah nangmah nih na ruah ve. Kan vun hal duh ahcun ka ruahmi na vun tlaih khawh lai ti ka ruah. Cucaah cun mah te cu vun ka let kho law tiah kan vun hal duhmi si. Sia Thawng. Um, atu ralhrang pawl nih hin Victoria he lak an i tim rua lo tiah ka ruah. E Victoria lak an i tim ding si ahcun vanlawng lawng tein an rak kan ṭhuat lengmang hmasa ko la. E voikhat kha kan hnung khan kan kah i kha cu test nak si rua tiah ka ruah. E cun vanlawng an zuanter ning kha a sang tuk i a hnu ah khan a vun niam deuh ṭhan. Khate khan an vun thlak. Cun um, Victoria la hna sehlaw anmah Kawl ralkap nih hin zeidah a miak an ṭhauhmi um. Cun uh, Kawl pawl nih an kan ti ṭheo tawnmi cu ai, Kawl kan van chim hlan ah Mizoram pawl i kan unau pawl nih a hlan i foreigner tlaihkhih a rak tam lengmang lio ah khan an kan ti ṭheo tawnmi cu nannih pawl cu pakhat kan ti hna dah ah dakaw Washington DC ah CHR nih bia an chim colh lengmang cu ti kha an rak ti. Le atu Kawl ralkap nih khan nai ah Victorian vun kah tikah he tiah international pressure pek khawhnak hnga ca ding le cun pazici an van kah tikah international pressure peknak hnga ca ding le cun uh, Kachin ram an van kah i international pressure nan pek la ti lawngte kha rak chuah tikah uh, an i tinhmi hi Victoria lak hi pakhatnak ah cun a si theng lem la lo ti kha ka ruah. Zeiruang uh, Victoria laknak hmanh in annih caah khan cun kanmah Lai mipi kha va hrem i heh va nam ne i mah tu kha an i duh an i timh deuhmi si hnga maw? Uh, Victoria lut ṭung lo khin luh i tim bantuk i um i Thlantlang peng le Hakha peng zeimawzat khuate mipi harsatnak va pek thluahmah kha bantuk tu khi an duh deuhmi si hnga maw ti khi kei cu ka lung khi an hring deuhmi tu khi si. E, Victoria hi kah cun kah ṭhan te ṭheo ko men lai. Asinain lak taktak khi i tim hna sehlaw anmah ca i sacrifice an tuah dingmi a minung sacrifice an tuah dingmi nih khin a lian ngan tuk ve. Vanlawng in tampi an kah hau lai cu hnu ah a minung khan rak ra lai i sakhanpi lawng cu zeidah an caah santlai? Kha ca khan Victoria rak tinak nak hmanh in uh, mipi harsatnak pek ding tu khan Thantlang peng i kan i fun deuhnak la IDP kan va umnak lei va ṭihphaihnak ding tu khi uh, an strategy si deuh hnga maw ti tu khi ka lung a hring bia ka lung a hring bia uh, an i tinhnak cu kan theih piak kho hna lo i cun a pahnihnak ah uh, Nai Kalaymyo an rak rat i an mawṭaw he zei he kan naule pawl bak nih tikha an van ṭhuat piak tik hna khan an ral an ṭhengh tiang kha ti an van ṭhuat piak dih cikcek tik hna ah khan uh, Hakha i a ṭhumi ralbawipa cah khan teihkha ciah taktak khi si. Amah kha cunglei a pu le nih khan zeitindah an hei thah deng ve la. San na tlai lo tuk, na dawh ceu tuk, an ti lai maw, zei an ti lai maw? Uh, kha kha cu a rian zu hrimhrim la ti kha cu ka, ka hei ruah sawh ve bia. Cun minung a zaza i a rak rami khazat te lawng i phanh kha cu uh, khi amah ral ralbawipa ca zong ah khan ningzak ngaingai kha si. Cun a thla thla nan rau fawn. Le Kha vialte a vun si tik cun khaka zawn te hmanh i minung kha vialte an thih si ah khan cun victorious khan an rak ra hna seh law khi nak tam deuh in kan minung hi kan sung lai i kan thazaang zong hi cutin a dih lai i kha ca khan zeihmanh a miak ding um lai lo. Kha ca cun Thlantlang peng tu hi kan lut lai i Thlantlang tu hi umhmun tam deuh in kan kan khuar ah ṭha hnga lo maw ti tu khi an timhnak tu si hnga maw? Ziah tiah cun Kawl ralkap an tuahsernak kan zoh tikah an i tinh zungzalmi hi uh, Laiza zong khi va lak si lem lo. Kachin mipi harsa hna seh, ṭih hna seh, anmah mipi tu nih hin uh, khi nanmah ruangah dawkaw hi kan si hi ti bantukin sual phaw hna seh, anmah le anmah kha buai hna seh ti khi an i tinh deuh pengmi si ko caah hin kan lungfahter le kan mitthli tlakter le nanmah ruangah ti kanmah le kanmah kutdong sawhter tu khi an i timh deuhmi si lai ti tu khin uh, uh, ka lunghrinh hna bia kha si. Siseh, sia thawng kan i lawm. Ka ruahnak leng piin na vun chap khawh tiah ka ruah i i tuzan caan ah kan ruahnak le kan duhsaknak kha phozamh le phawtzamh le chim kha si ko caah hin i na vun chimmi cu keimah pumpak an zong in a si lai timi kha ka zumh bakmi si. Tuan deuh ka bia zongah ka vun ti ko kha. Khi ralhrang Thantlang khem i ummi khi an sau tuk cang i tliknak le pehtlaihnak an theih hna lo caah si lai tiah kei min ka ruah, keimah ka experience ning ahcun an celh bak ti lo. Nupi le fa a ngeimi hna khi chim hlah usih, tlangval ko ko hmanh an celh ti lo. Ya ti si ahcun an rawl ei ning zong khi a ṭha lem ti lo tu ah khin. Nikhat ah vui hnih vui thum an rak eimi zong kha ka ruahnak atu cu vui khat hrawng lawng an ei men cang lai. To rasen zong an ngei lem ti lo. Khi bantuk dirhmun si caah khin an ralkap pawl nih a kan zamtak lai timi zong khi an phang hrim lai timi hi ruah lo awk ṭha lo bakmi si. Hi tuzan caan zong ah a rak kan zohmi hna mipi si usih, a bik in kan ralkap hna zong nih keimah nih cun hiti hin vun chim ka vun duh ve mi cu zeitindah pehtlaih khawh a thah lawng bak kha lung ah um loin hi ralkap hna hi zeitindah kan pehtlaih khawh hna lai i an lungthin kan lak khawh hna lai ti zong tiang hmanh khi rak kan zuam piak hna seh ti kha ka vun duh ngai. Atu khan chuah a duhmi cu an um bak lai timi khi kei cu za za ka zumh cang ko. An celh bak ti lai lo. Kha tikah khan a kah lawng kah si loin zeitindah an nunnak kan tlaih khawh hna lai. Fawinak i chim cun thlarau tlau zeitindah kan tlaih khawh hna lai ti khi thlarau tlau an si ve cu. Khi bantuk khin rak kan zuam piak hna ti khi ka vun duh ngai ke nih cun. I siseh ka ka vun thaw deuh sual i ka ṭhim pawl zong nih khan vun ka ruat sual thiam khan si. Update kan vun tuah ta lai. Ka hin tuzan caan ah hika hin khuallian kan sawmmi kan sia thawng cung zongah lawmhnak tampi kan ngei. I a ruang cu amah nih a caan lawng a pek si loin a chawva in ka hin dollar 300 bak tuzan caan ah a rak kan phorh i a cung ah lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih a rianṭuannak ah hi nakin hlawhtlinnak nunun caan chansaunak zong pe hram ko seh ti kha vun chim ka duh i kan team pawl zong nih lawmhnak zapei beng ding kan vun sawm hna. I kan i lawm taktak khi si. Siseh, tuzan caan i a caan a pemi hmanh hiti hin a rak pek si ahcun tuzan i a kan zohtu mipi hna nan um kho lai maw? Um kho ding dirhmun cu si hram lo rak ko. Nan kut rak sam rih ko, caan kan ngei rih ko. I zeipaoh siseh law bia chim lawng in a tlam a tling lo i hla sa ding in farfar kha kan vun sawm lai i atui nawn mi te kan vun ti ko ca atui ko lai tiah keimah zong ruahchannak ka ngei i makhan a vun sak dih khan keimah luh ti loin Pu Biak Lalpi pa nih khan caan vun la ṭhan ti law cun kan vun kal ṭhan hna lai. Farfar ka lawm. Ka lawm tuk ve. Tuk sak hnga ding hla hi te hniang misual di timi hla si lai. Dan hniang misual e an in ti zongah lungkil thli tein kan dawt ṭhiamṭhiam e. Dan hniang misual e an in ti zongah lungkil thli tein kan dawt ṭhiamṭhiam e. Dan hniang misual e an in ti zongah theilo thli tein kan dawt ṭhiamṭhiam e. Dan hniang i rem lo Dawbik na si hnga farhniang kei ca. Tan hniang misual le an ti ka thei ah dawtbik farhniang cu ka lungzur tu ne. Lungkil i rem khi va um hram selaw Tan hniang misual cu ka uar bik cem hna. Tan hniang misual e an in ti zongah thei lo thli tein kan dawt ṭhiamṭhiam e. Tan hniang i rem lo hi vawlei ah val daw bik na si hnga far hniang kei caah. Maw dawt bik ṭan hniang na lung i rem law thi hlan kei caah kan dawt bik tiin hi vawlei cung leng val hna an len khi kan hngar hna hnga lo kan chan chung ah hin ṭan hniang misual e a min ti zong ah thei lo thli tein kan dawt ṭhiamṭhiam e ṭan hniang i rem lo hi vawlei ah val daw bik na si hnga far hniang kei caah ka lawm. Ah, far far kan i lawm taktak. Na aw hi ngaih a nuam tuk a dai a dai tete ah a hno a dai eh vaya tuanpi khan hla kha rak sak sin lengmang ding na rak sin ah tin atu he kan in theih hi a tlai deuh sual rua ti zong ka ruat tawn e i hmailei zong ah Kawlram miphun ca seh ti cun kannih cu Khrihfa mi kan si bantuk in Pathian ram kauhnak sunparnak ca zong in hmang chin ko seh ti kha mun chim ta duh na aw ngaih ahhin nan ti lung zei bantuk hla khi va sa lung a leng dih rua ka ti a hno dih ka ti a hning hno ka ti lai cu kan i lawm tuk timi ti kha ka vun nolh ṭhan i Pu Fung tunai na vun chimmi kha ka celh pah lomi cu papuar papaoh i dinh ding ti cun tu hi nang le ke zong i dinh pah kan hau cang lai ti dothlennak he aa saimi a si. Papuar mi paoh i dinh ding sin ti papuar papaoh hi i fire dih dawh dang kan si cang e. Nan thil ṭha ngai si kha sia thawng nih a vun chimmi a vun i tlai ngaimi a zei paoh hi upgrade i tuah hau, update i tuah hau, fimnak zong ah si ahcun physical ngandamnak lei i fitnak kong ralkap a si chinchin kan cun ti kha vialte kha a biapi lawng mi te a biapi mi lawng te nan vu kha nan vun cover mi kha kan ralkap pawl an vun zoh te ṭhan tikah le kan mipi a kan zoh cuahmah mi ca seh a kan zoh te hnga ding mi zong nih tampi cawnnak theihtlei bantuk in le vun i nunpi awk a ṭha ngaimi tete an si caah khan vei ah a phu i a sunglawi timi te kha vun chim tak duh i caan tampi hin kan chim duhmi sudong hi aa lo cio tawn hna lo tikah mipi nih kan rak ngeih tik kan ngeih tik hin a cheukhat ca rak kha a cheukhat khat ca khan rak thlum ngai. Cu bantukin atu ah kan vun chim dothlennak a vun i thawkka bak khan CDF an ti, CNDF an ti, cun CNA, CNF tu cu ke kum 30 leng, 35 leng a rak thu diarmi kha sang ti khan a phunphun tete khan vun i form cio a si tikah kannih Hakha ka ti te Hakha ka ti lengmang kan ti lengmang mi kha Hakha tlangaunak a si caah khan Hakha ti kan ti lengmang mi kha a si caah khan a kan dah kip in ke kanmah le kan zawn cio i ṭan kan rak lakmi kha dothlennak ca i ṭan kan rak lakmi kha biapi mi lawng te a si timi te kha a karlak ah a vun langhter ṭhan ka duh i cun Sia Thawng in a vun chimmi te chaplain kan ngaih hrimhrim a hau cun Kawlram lawnglawng hi Kawl ralkap lawnglawng hi chaplain a ngei lomi an si men lai ti na vun timi te kha a vun ka tongh ngai ka ti. I cun ralkap Kawl ralkap an si ruang ah mah hi ti rumro hi thlachiat an ruah lo i an kan ti hrim i chaplain an neih lo caah ma si hnga a si lo si le ralkap paohpaoh tactic mah si hnga ti kha tlawmpal ka vun i el pah. Asinain ka vun i el pah mi karlak ah khan chaplain kan ngeih ahcun zei ti lai ral kan i doh i kan ṭihphanmi tahchun ah zei an ti kha sniper timi timas kha video zat ka i khi Iraq ram i American ralkap sniper a thiam taktak mi minung 200 le tileng man sa thattu pa therma a vun ngah pi khi a hrut beh mi kha mah zat ka an vun zaih mi ka ka lung a vun chuak mi cu ral teitu kan song kan si zong ah a sungmi kan si zong ah ralram ral chung ral hai tuk i thah i nawn na si ca khan kha bantuk sudong tete khan kan herh khun ko rua timi zawn te na vun chim mi kha kap hnih in vun vun in hal nolh ṭhan ta ka duh mi cu atu na khan ralkap tactic ma a si i sangha hi ti lawm lam hi ti lawm mam hin an hruh i an kan khang i an kan dua kan thah timi kha pakhat va siselaw chaplain ngeih lo ca deuh a si ko rua tin ma na ruah cun chaplain kan ngeih mi thawng hin chaplain khi ral vai kahnak zongah va telpi in zei bantuk phun khin dah counseling counselor bantuk khin va si ko hnga ti kha bantuk kha zeiti pungsan khin dah chaplain khin vun kalpi hna selaw a volunteer kho mi an um zong ah silo le full time in bawmh kan hal khawh mi hna an um zong khan kha kha kan ngeihmi nih zei bantuk a cu tai mu a kawl holh chim hi ka duh lo tuk nain effective te ko a um khawh lai timi te kha mah ka te kha fiang fai deuh vun kan nolh piak chih law ti kha ka vun duh ta ko. Ka lawm tuk. Chaplain kong he pehtlai in Kawl ralkap um, oh, ralkap hrimhrim hi vawleicung khoika paoh ah hin ralkap paohpaoh hi um, sualnak tuah le thil ṭhalo tuah le vei paohpaoh hi cu a um zungzal. I khoika ram paoh ah hin khi control nak a mingh tang i ummi paohpaoh ah hin hi bantuk hi a tam ti si. Cun a pahnihnak ah Kawl ralkap hi an hei chim ning ah zakhat ah 70 hrawng hi pingei ṭha te nei lomi si ti deuh khan an ti ning kha si. Atu le bang cu tangli hrawnghrang an lak hna i kha ti khan zeihmanh zong an ṭhannak i a rak um lomi le i hrocernak peng le kha ti bantuk peng i ṭhangmi an si tikah khan an jain zong kha si. Cun Kawl ralkap paohpaoh power an um paohpaoh ahcun mipi an kan hrem zungzal. Mipi hrem kha an rian bantukin an ruah tikah hin a luan ciami 90 the 90s lio i um, Thantlang peng a rak hrem bik tu hna Khin Maung Yi an ti ma cu. A taktak ahcun mah pa hna kha buhmu sinain buhmu level a si natein uh, cun amah kha an chimnak ah buhmu level si ahcun DSA on lo si le OTS tal cu ong hrimhrim lai cu mu le Pingiatat zong si boi a lami zong si natein Thantlang peng i khati bantuk a rak ti hna khan cun kha kong ah khan cun tactic bak si tiah ka ruah. Cun amah zong kha mi ṭhalo a va si pin zong ah si lai i tactic zong a si, mi ṭhalo a sinak zong si. Kha bantuk zong kha pakhat va um. Cun chaplain pawl hi ralbawi renglawng te an si dih hna. An kai training khan rak kai i an luh le cangka tein Australia ram hna i ralkap sin i chaplain pawl cu training an kai bak khan uh, ke vei reng khi an pek hna bokhat reng khi mah khan an vun dih i chaplain an vun ṭuan bak khan uh, tikhan reng kha uh, captain reng khan ka palh sual khawh men uh, ti ci an ka vun thei lo i kha ralbawi reng i an um colh tikah khan ralkap pawl kha an control khawh hna pinah pumhnak an tuahpi hna tikhan an ṭhut an dirpi hna cun anmah kha training kai dingmi kha professional development kha tampi um tikah khan cu bu hmanh ah cun an va an ralkap pawl sualnak an va tuah lengmang va si kaw kha bantuk zong pakhat hmanh a um lonak hmun i Kawl ralkap kha cu chim ding um ti lo. Kan hnung i uh, article pakhat dip, the diplomat si rua dah ka ti ka fiang che lo kha ka zawn an tial ning le bang ahcun Kawl ralkap bantuk ca zong a thiam lomi a hruh zong a hrutmi pawl he uh, rally do hi cu vanchiat taktak khi si ti an ti. E anmah ca cawng lomi an va tam tuk pinah an pule nih si hna an vun dinh chap tik hna khan cun an ti ning paoh in an um. Kan hnung i mi an thah hna i zei an rel lo ning kha clip tete a rak langmi pawl kha kha tikah khan anmah lei khi zaangfak khin si. E vawleicung mifim pawl nih an ti zungzalmi cu minung hi kan civilize khawhnak ding ahcun pingiayi hi a hau. Pingiayi hi ceunak pakhat bantuk si. Kha ceunak nih khan a kan linhter a vun kan ceuh tikah kan chambaunak zong kan i thei i kanmah ṭhancho herhnak zong kan i thei. Kan hawikom, kan hawinu cung zongah zawnruah khawhnak kan nei. Le um, ngakchia te khi A ṭhang ti kan theihnak cu mi ngaihthiamnak hna a vun nei. A ngakchiat deuh lio ahcun kan fale lak i a ngakchia bik hna khi a ingchia bik, a thintawi bik, a buai bik, asinain a vun ṭhang deuh ti a vun i theihnak cu kha bantuk tete kha a van sinpi deuh, a u le he an sin a vunpi deuh. Le ralkap chung zong ah khan Kawl ralkap pawl cu khati bantuk phun khan a sinpitnak hmun zong khan nei ti lo. An pu le lawng khan ṭih hna i an duh paoh khan rak um pengmi an si tikah khan an tactic lawng si loin anmah hrimhrim an sining kha a si. Khi ca zong an cawn ve lo tikah khan mah kha a si peng ti kha pakhat ka ruahmi si. Cun DSA i um, Bia le lam ah Thantlang inn an rak khangh ka te an khangh tlawmpal ah khan kha lio i ṭuanvo neitu Colonel pa kha um, buhmu pa kha amah kha phone ka chawnh. A hmasa bik ah khan buhmu uta phe kha phone ka chawnh. Cu hnu ah cun kha pa kha a hnu ah khan a phone kha ka lak khawh i phone ka chawnh. E Mah ralbawipa phone ka chawnh lio ah khan DSA zeitik kum i a awngmi dah na si ka ti. Ho nih dah ka phone an pek a ka ti ka hei hlen ve. Uh, khoikan dah ka hmuh timi kha cu a biapi lo. DSA a awngmi na si ko lo maw ka ti. Uh, ka si ko a ka ti. Mm. Sia cun DSA ah hin inn khangh te pawl hna he nan cawn chihmi maw si ka hei ti hram pah ve cu pingiatat pakhat na si ko nain zei ruangah dah civility mindset khuaruah khawhnak nei loin pitu inn khangh tiang uh, mah bantuk in na ruahmi hi kan philh lai lo i kan ram a ṭhat te tikah cun nangmah he hmaitonh in kan ṭhu te lai na dam sual a si ahcun na van ṭhat hi na dam sual a si ahcun tiah ka ti. A nupi kha law ong bakmi si cu fa pakhat te an nei i an umnak tiang ka theih dih hna. Khei chim duhmi cu an military training tiang khi atu ahcun question ka tuah viar hna hi tluk i an ziaza um tikah hin A sining te ti ahcun military training te hna cu mipi ca i service mind an neih dingmi tu khi si. Cun Russia atu Kawl ralkap pawl hi Russia sinah hin kum khat ah a thong thong peng in a thong cu tling men la lo zahnih zathum peng kha military training in va kai i tikhan an rak ong i an rak tlung ti kha a luan ciami kum tampi khan an rak ti pengmi kha si. Anmah Russia i an training kainak tiang khi question ka va tuah piak ka va tuah duh hna. Oh, communist mindset hrimhrim in pei training an rak i pek hi timi kha. Panibia ah West Point i training ṭha te a awngmi le Sinhat i Sinhat University West Point i training ṭha te a awngmi hi anmah zong cu an i palh lengmang ko natein kha bantuk lungthin kha an nei hrimhrim lai lo. E kha ca khan hi cu pingyai he zong ai sign i uh, anmah an ralkap philosophy he zong ai sign i an i ṭhithruai ning he zong ai sign. Le kan bialeng deuh ah kha bantuk he ai domi kan si caah kan ralkap pawl nih khan kha zia le za kha an i cawn lo ding hrim se. Anmah nih cun an ti ko zongah okay kan nih tu nih cun kha bantuk si loin civility kha fek tein kan ralkap nih kanmah le kanmah kan i zohnak zongah um hram seh. Cun kan ral hna cung zongah khan um hram usih. Cun kanmah chung zongah khan civility kha ṭha tein practice i zuam usih ti kha ka vun saupin ka vun chim. Siseh, kan i lawm. Dei ah chaplain cu kan herh ko. Chaplain um lo ahcun ralkap zong cu an tactic zong cu si an cawnnak zong kha communist style le hramphun le veiphun rum cu an um i tu ah kanmah kan ralkap zong hi a si khawh si ahcun Zeitilai pastor te nih tu nai i Sia Thawng in a vun chimmi kha kanmah kan ralkap kan CDF pawl hrimhrim maw CNA pawl hrimhrim zong hi ralram ah an ṭhut an dir tiah khan zeitilai anmah nih an va thah hna zong ah siah an pawngkam a thi tlumi an si zong ah siseh hremmi le khawngdem in hmuh hrimhrim zong hmanh ah khan trauma tampi ke zeitin launak ihnak nih khan tampi kha zeitilai an thinlung zong kha a zawtter khawhmi mi hna si si khawh a si cun chaplain kan ti lai ma si lo sila fawinak chim cu kan nih kan Lai holh in khan cun a fawinak in chaplain taktak te vun ti lem lo in khan kan pastor te or ka ti bantuk kha a karlak tiah thazaang peknak tete cu nan kan ngaih piak lengmang kha a biapi ko timi te kha karlak ah vun nolh ṭhan ka vun duhmi kha si. Kan hnulei hna kha vei ah keimah zong he news ka zoh lo ngai nain Australia ralkap pa vei ah minung zong ceilak a thattu zei cu tui kong buai kan ti lai ma zong a ngahmi hna kha Afghanistan as ko lo ma cu civilians bak a thah hna timi kha an vun chui an vun chui an vun chui tiah court a vun phan i donghnak cun ralṭhatnak an pekmi vialte zong kha pakpalawng mithat mi lainawng le mi hrokhrawl ah khan va chuak dih kha va si ko cu te chim duhmi cu kan nih kan ral atu ralhrang hna cu tu ye kong buai cu chim lo mi hrokhrawl i hrokhrawl ke ralkap a si bak lomi zeihmanh sualnak ngei lo civilian bak bom a puahmi a thatmi a nawngmi cun myohdun chung pidun sit zong i jet fighter hna hmang in tikhan nawl a buarmi a tam khawh ning khuaruahhar kha va si ko e. E minung lungthin a ngei lomi minung lungput a ngei lomi ralkap ralhrang kan doh lio a si caah kan umhmun cio tein kan si khawh tawk cio in ṭan la lengmang ko hna selaw thlacamnak in siseh ngaihchiah chawva in siseh ṭan kan lak chin lengmang ko lo a si ahcun zeintila kan tumchuk lei kan panh thluahmah a si ahcun ralhrang kha an ṭhawng chin lengmang lai. Nam neh chin lengmang mi chan chung i aa phuak aa phua aa phuak kho lomi sal nun ah sal can ah kan va cang len lai. Cucaah cun fak deuh in ṭan la chin lengmang ko hna sih kan mipi pawl timi te kha a karlak ah vun nolh ta ka duh i a veisim biaruah he a nuam tuk tu hlei kan kan sau tuk men lo kan ti nain tu hi kan bia vun tui pa e sia thong kha nangma tu kha te ko wrap up kan ti ma cu ke sum up te ko nangma nih na sia har mi atu ah a tahchunhnak ah ral cu an do cuahmah kum hnih leng kum thum chung kan lut cang kan ralkap pawl kan ralkap pawl sin zong ah siseh cun mipi atu ah keimah zong tlawmpal te a karlak ka vun tanh i nizan kan hnulei zarh zong ah kan president zong nih chimmi ah Chinpi ne chung hrim ah hin thong sawm thum hrawnghrang siang zong a kaimi an um ti bantuk kha si cu te. Kha bantuk te hna kha zeitindah nangmah na hmuh ve ning le khati bantuk khi zeintila cuai vun thlai chin khan vun zeintila vun funtom dih in kan mipi ca zong a sia kan ralkap ca zong siseh cun harnak a tongmi IDP te ko ramchung i ralzaam kan ti le cu kha bantuk pawl ca zong khan nangmah nih herh bik a herh na ti ning khan vun kan sam up piak lo thazaang piak nang khan cun nangmah lila nih khan a donghnak ah thlacamnak kha te ko kan zapi te caah mipi ralram i ummi harsa mi siseh kan ralkap hna caah siseh teinak a ngeitu taktak cu kan biak Pathian a si ko caah khan kan nangmah nih khan a donghnak ah khan sum up na tuah dih hnu ah khan thlacamnak tein na vun kan khar piak chih te lai timi. Chikkhat te mo pu biak. Sia thong sorry si keimah dai thlan si ka van i tan ta lai. I tampi um lo. Um, tunai tapi rak tialmi kha update ding si lai maw pu biak? Rung rung lai sorry si sorry si si lai. Pai lo mo. Kei mani ka vun ti lo ko lai mo. Ma hnu cun Sia Thawng kha ka vun pek lai. Cuticun tlangkomhnak a dih tun thlacamnak khan kan vun khar ko lai te. Zei paoh siseh a donghnak thlacamnak in kan caan dong lai caah ka vun i tenh ta ve ko lai. Mipi zong nih caan kan i chut an i chut ti kha cu na kan chim ti lo nain kan i phorung cia lengmang i zeitik hmanh ah caan kha kan i chut bal lo. Pakhat le pakhat kan i dirkamh, pakhat le pakhat chanbau mi na mi siah kan i fill up piak, khati tu pakhat le pakhat kan i bawmhchan tu kha si. Caan kan i chuh mi si lo, kan i cuh mi si lo timi te kha vun chim hmasa bik ka vun duh mi si. I a pakhatnak ah update bantukin vun tuah kan vun duhmi cu ka hin Sia Thawng nih hmai a vun kan suang piak hi si lai. Sia Thawng cung zong lawmhnak tampi kan ngei i mah he pehzul in Bawi Tling Lunghnam nih 50, Ṭial Phu Tin ti si rua ka ti. Ṭial Phu Tin ti si. Na min kan chim sual, kan palh sual si rak kan ngaithiam law. Mah nih khan 100, 150 a si. Bawi Tling nih 50, Ṭial Phun Tin nih 100, 150 Sia Thawng he vun kan kut samhmi cu 300 si. 450 bak atu tiang kan vun hmuhmi si. An pathum ca bak ah kut fak pin vun bengh ta rih usih. Cungah lawmhnak tampi kan ngei. Nan rianṭuannak a Bawipa nih hlawhtlinnak in pe ko hna seh ti kha update vun tuah ka vun duh. Cu lawng si lo, a ra lai dingmi zarhpi zan ah Hakha Pirota sang nih tlang an au lai. Kan i ngaih taktak, mipi zong nan rak ngaih cio lai. A bikin Pirota sang nih hmai nan suang lo si ahcun aho nih dah mah Pirota sang au mi hi an zoh lai. Nanmah hrimhrim kha inn tung pakhat in pakhat cio rak i tho. View kha 500 tang tum nga lo. A phan bal lomi view nan phak hnga ding caah Pirota sang nan zate hrim nih na kan telpi a hau. Nan minung lawng si lo, nan chawva zong kan herh ko timi zong kha vun chap kan duh. Pirota sang Bawipa nih damnak in pe hna seh law atu a ra lai dingmi thaizing kip tu zarhpi zan ah hika hin kan i tong ṭhan hna lai timi zong kha vun update kan vun duhmi si. Tuzan caan tong tiang a kan telpitu nan zate cungah kan i lawm. Zarhpi zan ah kan i tong ṭhan te hna lai. A donghnak tang kom dingin Sia Thawng kha kan vun sawm i thlacamnak a dih khan ti khan kan view kha kan live cu kan donghter te lai. Sia Thawng, nangmah kut cungah caan kan vun pek. Si ka lawm. A donghnak ah ser deuh i ka vun chim duhmi cu a hlan i tuan i kan chimmi kha cu ka khaikhawm lem ti lai lo, ka lung i ummi tu ka van chim ṭhan ko lai. Victoria Base ah hin university dir kan hau tiah ka ruah. A min ah khan zei bantuk university zong va si ko seh, Victoria University zong kha kan bunh ko lai. E cuka zawn ah cun kan ralkap pawl kha Zoom in tuchan cu rian ṭuan khawh tuk si ko caah khan military kong siseh, academic kong siseh, kha bantuk kha ramkip in mithiam professor an si zongah amateur an si zongah kha bantuk pawl nih khan cawnpiak khawh si. Cun an pu le lila zong nih political education kha pek khawh peng si. Kha ca khan Victoria base kan base a si ca khan Victoria ka hei ti sawh bia. Kha kha zawn ah khan university pakhat kha kan dirh piak kho hna seh law phaisa zong tampi dih mi si lo cu. Tha tein atu kan nau le pawl kha US ummi kan nau le pawl kha an kan chim tikah an thiam tuk an te. Eh, atu Pu Moses na kha a thiam tuk an ti khi ka lei i an vanlawng zuangmi zong kha an tlaih khawh dih ti tiang khan kan chimh tikah khan kha ca khan kan ralkap pawl caah siseh a dang pawl caah siseh university kan tuah piak u law kha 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 zawn ah khan kan ralkap pawl pingyai duh tawk i caan a rak nei lomi kha Victoria Base an rak phanh caan paoh ah Tha tein pingyai kha i pek khawh pengnak ding kha mah project pakhat kha kan tuah piak kho law mah cu tuzan kan biaruahnak ah hin valan hram te seh ti kha ka lung ah um ngai. E kei hi ka lungthin ummi paoh hi chim hmangmi ka si caah mu atu tlang aunak a rak um hlan ah hin Pu Daniel Sakhong le Salai Thla Hei kha Salai Thla Hei cu hawikom kan si cah khan ca ka rak kuat hna. Political education nan kan tuah hau. Cun atu bantuk Zoom hi cu ka thei lo nain tlang aunak He tin vei khan an kan tuah piak. Cu te lo ahcun fund a chuak lai lo. Fund a chuah lo ahcun rian ai ṭuan kho lai lo e. Mino tampi hi atu ramleng ummi ah hin a vun i ṭhangmi zong an um i kha pawl zong khan nan ṭhangh te hna la a hman zia nan thiam hna ahcun ti kha 2021 June thla maw si maw cu hrawng ah cun tlang aunak a rak lar hlan deuh ah khan ca ka rak ṭial. E, Hei ti duhmi cu atu zong kha university pakhat kha kan dirhpiak. An dirh cang maw ka thei lo. E, kan dirhpiak hna seh law a min ah Victoria University zong ti ko hna seh zei bantuk kha poi lo. Pingyai kan i pek tu kha biapi mi si. Le kha ca khan kan nau le kha Victoria ummi vialte minung a thong leng an si ko lai caah khan kha kha ani ani hi ai tlak ani ani hi course pakhat a cawng lai ani hi a cawng lai timi vialte kha military training lawng si loin political training siseh cun punghman education siseh kha kha ralkap pawl ca hrimhrim ah khan um kho seh law ti kha pakhatnak saduh ka thah ṭhan. Cu ahcun CDF zong kha ani vei caan paoh ah khan ka khan an va kal lengmang lai i intellectual exchange peng kha kan hau. Le mah intellectual exchange kan tuah i kha kha ka kan ṭhancho a si si ah khan cun hmailei kan i ṭhithruainak tik zong ah khan kanmah kha well equipped ṭha tein hriamnam he fimnak he ai thuammi kan si lai. Cun uk khawh, ṭhithruai khawh, zohkhenh khawh zong kan si lai. Mah kha pakhatnak saduh ka vun thah ṭhan. A pahnihnak ah phaisa hi kan vun thaw cio i kan thawhmi cu a tlawm tuk ca ruang zong ah khan an duh ning in rian an ṭuan khawh lo zong cu si ko lai. E khi ṭaihsit timi ah khan kha bantuk i ṭaihsit i operation kan kal lai ti si kha bantuk deuh in kan kal cang lai ti si ah khan cun mipi lungthin thawh ning hi atu nak hmanh a sang deuh la tiah ka ruah. Ṭaihsit kong kan chim si ahcun plan kan soi ahcun hika lakah tampi chim awk ṭhat lai lo caah tahchunhnak ah Rungtlang khi thuat tu usih law a man kan tuak hau, zeizat dah minung kan sung kho, cu ti khawhnak dingah zei bantuk dah hau, cun va la usih law santlai lai maw, cun lak siloin an meithal zeitindah kan hrawh khawh lai, luhchuah khawhnak dingah satellite in hman kan thlak lai, cun Rungtlang ah hodah a lut chuak kho lengmang mi um, Rungtlang a um ciami hodah kan pehtlaih khawh, kha pawl vialte kha ti khati bantuk khan plan ṭha te kan neih kan neih si ahcun kha cuti si ahcun nan anmah ralkap chung lila pawl zong kha ka khan ka khan ti bom hmanhnak ding cu bantuk cu bantuk cun kan ti lai ti bantuk kha khi inner conflict khan tei khawhnak ding lam kha mah kha offensive lam kha khi kanmah Laitlang chungah kan hman khawhmi pakhat si. Cun khika lei i va kan va donak ding tu kha cu NUG he PDF pawl he coordinate kan i tuah i khati khan kan va ti dingmi kha mah kha tuan deuh i ka van chimmi kha ka van fun deuh ṭhan. A pathumnak ah chaplain kong ah khan khi fundraise kan tuah ning hi hi bantuk hi bantuk ca te ah kan ti ko natein Pingyayi ca le kan ralkap pawl Pingyayi ca le vei hi chaplain ca ding i kan ti si ah khan cun a dang tein ṭuanvo kan pekmi hna nih khan an kholh ve ṭhiam ko lai e ti khawh tawk te fangkua hrat te kha a za tuk. Le battalion kha pa zeizat dah kan um ti si ahcun kha bantuk ca ding a si ahcun Laitlang i a um ciami Khrihfabu hmanh khi funding kan tuahter khawhmi hna si. Vei nih an kan theih hau lo. Ralhrang pawl nih an kan theih an kan thei kho fawn lai lo. Kha caah khan ahodah timi kha funding kan i tuahter lai i khati khan anmah pastor kha ralkap chung cun anmah ralkap chung i pastor an rak ṭuan tikah training kha bianabia Aizawl ah khin short course tete zong kha tuah khawh si ko. Mithiam pawl kha ṭha te kan chimh hna si ahcun Mizoram i ummi kha uh, kanmah tluk em cu si lai lo nain an MP tiang speaker tiang a thi dawkaw a lin lin cu le direct in cozah rianṭuan lio an si caah funding pek awk an ngah lo caah kha bantuk project chaplain project university project ti si ah khan cun a tho thawh khawhnak a nei lomi pawl hmanh nih khan an thawh khawhnak lam kha ai ong ṭhan la. Le kha bantuk pawl ah khan training kha an va kai lai. Chaplain kha zeitindah ṭuan si, zeitindah nan ti hna lai ti kha thlakhat course maw, zarhhnih course maw, short course in kan thawk lai i longer course kha cu hnu ah a rak ra ṭhan te lai. Kha ti bantuk kha tuah khawhmi si. Le mah pawl kha atu lawlaw se te hin kei ka thinlung ah ummi si. Cun Khi atu ah hin Laitlang a si ah Mizoram ah va tlung ning law ṭahnak lawng tein ka mitthli lawng te a tlak lai caah hin zeiti biachim awk zong ka thiam lai lo i thazaang zong khi ka vun pe ngam hna lo. Zeiruang ti ahcun zan khat te ram ṭha hmanh ah uihrik nih a kan seh i kan i hngilh khawh lo ah khin celh ding si lo kha bantuk a kum kum in a vun tuar cangmi zoh tikah khan cun mitthli tlak lo awk ṭha lo. Kha ca khan anmah thazaang peknak ding kho ding in keimah hmanh khi thazaang ka nei lo. E ka hmuh hna tu ah khan kai lawm tuk i Mizoram Cun a hleice in khua kip i an va umnak kip i an tuar ning ding le an sining ding le namneh an va tonnak ding pawl ka ruah tikah khan ka ngaih cu chia tuk. Asinain kan ti khawh bikmi cu thla kan cam, kan ti khawh tawk in kan i tuah i kan har lio te a si ko nain kan lungdong citcen hlah usih. Bawipa nih teinak cu a kan pek hrimhrim lai i a caan belte cu kan chim kho lo. Zeitik zeitluk tiang kan rauh lai cu kan thei kho lo. Asinain confidence Kawlram pumpuluk mipi lawng si lo ramleng ummi nih confidence kan neih ning kha a sang tuk cang. Cucu Pathian aw phun khat si. Le kha ca khan kan tei khawhnak ding ahcun offensive plan kha kan suaipi hramhram law khati khan kan nam lai i ti kha ka vun chim duh mi le a donghnak ah bia ka fun khawh tawk seh law lungtho tuk in maw fak tuk in maw ka vun chim sual i kan hliamh sual hna ahcun rak ka ruat thiam u law pumpak tu in ca zong kha nan duh ahcun rak kua law ka palh sual ahcun ngaihthiam hal ding kha ready ka si. E kan dothlennak hi kan kan ti cah kan dihlak te ta si. E Bawipa nih thlaw kan chuah lai, a kan umpi lai. Kanmah le kan khua kan ram te ah kanmah tein ro kan rel tiang Pathian nih lam rak kan hruai hram ko seh ti kha a donghnak ah ka thlacamnak le nihin ni ka biafunnak a si. Siseh, Sia Thawng, chim ding kan ngei ti lo, nangmah nih donghnak thla vun kan campiak la law law. Cuticun kan caan cu kan vun donghter lai. Eh, seh, thla kan cam hna lai. A kan dawtu Bawipa, tuzan tuchun caan kan biaruahnak kan caan kan donghter cang lai. Kan ram dothlennak ca dingah kan ralkap hna, kan hawikom, kan dawtmi hna vialte nangmah nih huppheng hna law kilveng hna. Cun Bawipa hi ral hi tuan tein kan tei khawh nakhnga fimnak kan pe, lungthawhnak kan pe, theihherhnak le hawikom ṭha kan pe, theihhngalhnak zong kan kauhter. Cun ralkap kan ralkap hna zong ṭhawnnak pe hna law rang tein kan tei khawh nakhnga ca dingah a lamkip in lam kan honpiak hram ko. Kan ram, kan khua, kan ram tiah kanmah tein kan duhning tein ro i rel le khua i khan le ram ṭhanchoter le kan ram sersiam le kan miphun ca rianṭuan kan duh ruangah a si. Tuzan caan ah hin kan Bawipa ramtang ah thinphang in a um liomi, ai dup liomi, ramleng ah ai dup liomi, lungrethei in ngaihchia in a um liomi tampi an um. An caah cun thla kan cam. Nangmah nih lam hon piak hna law, na vanmi hna an sinah thlah hna law, Bawipa, khua kan khan piak hram ko. Kan hmurka in kan chim thiam lomi vialte a kan theih piaktu na si. Ramleng ah ti khawh tawk tein phaisa tho mi hna an phaisa thawhmi hi Bawipa a sawhsawh siter hram hlah. An rianṭuan kawlhawlnak ah thluachuah pe hna law khuaawng pemter ko hna. A kan ṭhihruaitu a lam kip in ral lei ah siseh, politic lei ah siseh, atu bantukin fundraise nak lei ah siseh, a caan pek, a sining pek in rianṭuantu vialte hna zong nangmah nih thluachuah pe in umpi hna. hi dothlennak hi nangmah na min tuan tein kan tei nakhnga lam kan hruai law fim kan pe law lam kan hmuhsak hram ko. Tuzaan kan i hawikomhnak le kan biaruahnak kan donghter cang lai. Hmailei zongah caan ṭha kan pe ṭhan. Kan i lawm tuk tiah Khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pa le kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk thawng. Se. Ṭha u. Ṭha dih law, ṭha dih law. Bye.